aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, aziz teleseyircilerimiz! Biz sizni, epiñizni, bütün vatandaşlarımıznı, bütün musulmanlarnı mubarek Oraza bayramıñıznen hayırlayıq. Allahu Teala bütün yapqan ibadetleriñizni, qılğan namazlarıñıznı ve yapqan dualarıñıznı qabul maqbul eylesin. Böyleliknen, aziz teleseyirciler, bugün de biz böyle on bir aynıñ sultanı olğan Ramazan ayınıñ endi bayramına yetip keldik. Qısmet olsa, namazlardan soñ siz özüñizniñ arqadaşlarıñıznı, soy-soplarıñıznı böyle bayramnen hayırlay bilesiñiz. Şu fırsattan faydalanıp, böyle evde olğan ana-bekelerni endi böyle sofralarnı donatmağa davet etem, çünki olarnıñ aqayları endi camilerge yol alacaqlar. Ne aytmağa ister edim, tutqan namazlarıñıznı, yapqan, böyle, tutqan orazalarıñıznı, yapqan namazlarıñıznı Alla qabul etsin. Bizni ögde eñ meraqlı, böyle, rubrikalarımız, musafirlerimiz, qısmet olsa, bekleycek. Millet telekanalı siz içün çalışa. Bizim soframızdan ayırılmañız, çünki ögde sizni acayip musafirlerimiz ve meraqlı bayramnıñ neticelerini çıqaracaqmız, yani Ramazan ayınıñ neticeleri olacaq. İftarlar bu yıl nasıl keçirildi? Böyle Qırımnıñ er bir köşesinde vatandaşlarımız toplaştılarmı? Böyle böyle suallerni biz sizlernen toqunacaqmız. Men bellesem, sizge meraqlı olacaq. Endi evde yuqlağan kiçik balaçıqlarnı uyatmaq kerek. Er vaqıt olar da balaban insanlar özleriniñ yaş balalarına ibret olaraq Olarnen beraberlikte oğlanlarnen camige barmaq kerekler. Olarnıñ ruhlarını, yani olarnıñ yüreklerinde dinge böyle güzelligimizni, İslâmğa ne qadar güzelligimizni yaratıp, siz, büyükler, örnek ola bilesiñiz, olarnı turğuzıñız. Qalğan qızçıqlarnen beraberlikte, men bellesem, ana-babalar sofralarnı donatmaq kerekler. Elbette, inşallah. Afsus ki, Ramazan ayımız da soñuna keldi. Kerçekten de bu pek büyük ve pek muqaddes bir aydır. Amma kerçekten de musulmanlarnıñ yüreklerinde bir taraftan sevinç bardır, bir taraftan da kederleneler. Çünki kerçekten de büyük, mubarek Ramazan ayımız soñuna yetti. Amma, elbette ki, Peyğamberimiz aytqanı kibi, musulmanlarnıñ ayatında eñ eñ büyük eki bayram bardır. Bu, birincisi Oraza bayramdır, ekincisi Qurban bayramıdır. Kerçekten de bu bayramlarımız ayatlarımızda büyük bir emiyeti bardır ve olarnı güzelce keçirmek kerekmiz. Ve men bilesem, bugün programmamız devamında sizler içün pek çoq güzel ve faydalı rubrikalarımıznı azırladıq, musafirlerimiz olacaq ve bizden ayrılmañız. Doğru sözler, keliñiz endi böyleliknen acayip bir süjetimizge nazar taşlayıq ve ondan ğayrı, qısmet olsa bizim efirimizde telefon bağları çalışacaq, siz bizge qoşula bilesiñiz. Öz yaqın arqadaşlarıñıznı ya da Qırımnıñ er bir köşesinde olğan, Qırımnı almayıq, dünyanı, dünyanıñ er bir köşesinde olğan vatandaşlarıñıznı, yani dostlarıñıznı hayırlay bilesiñiz, bekim sualleriñiz de peyda olacaq. Demek, bizden ayrılmañız. Allahu Taalâ buyurdı ki, Ramazan ay devamında er bir musulmanğa orazanı tutmaq farzdır. İslâm dinimizniñ birinci şartı iman etmek, ekinci şartı namaz qılmaq olsa, üçünci Ramazan ay devamında er kün orazanı tutmaqtır. Orazanıñ tutması Şaban ayınıñ hicrağa köre ekinci ayında buyurıldı. Oraza tutmaq hicriy yıl esabındaki aylarğa köre tayin etilgeni sebebinden er sene evelki senege nesbetten on kün ögüne kelir. Ramazan ayı bazı yılları 29, bazı yılları ise 30 kün olmalıdır. Ramazan ayı 29 kün olğan zamanda da oraza tam esap etilir. Ramazan ayı musulmanlar içün çoq mubarek zamandır. İslâm küneşi bu ayda doğğan. Dünyanı aydınlatqan yüce kitabımız Quran-ı Kerim bu ayda enmege başlağandır. Qadir gecesi bu aydadır. Oraza insanğa sabırlı olmaqnı ögretir. Ramazan ayınıñ keçirilmesine bütün dünya musulmanları büyük emiyet bereler. Ramazan ayı devamında hayır işlerni yapmaq, yaqınlarğa ve yardımğa muhtac insanlarğa qolunı uzatmağa kerektir. Er bir musulmannıñ boyun borcu, fıtır paralarını toplap, olarnı fuqarelerge berip, olarğa da bayramnı keçirmege imkân yaratmaqtır. Peyğamberimizniñ, salallahu aleyhi ve selem, buyurğanına köre, Ramazan ay devamında yapılğan hayır işlerniñ küçü 700 kerege arta. Şaytan ise bu ayda zıncırnen bağlana. Birisiniñ canı ağırtqan, birisine yaramay söz aytqan, hırsızlıq yapqan kimselerniñ orazaları olarğa açlıq ve suvsızlıqtan başqa bir şey ketirmez. Peyğamberimiz buyurdı ki, oraza tutqanlarda eki quvanç, birisi bu iftar, ekincisi ise Allahnıñ ögünde bütün yapqan işlerimiz içün cevabıdır. Orazanıñ soñu ise büyük bayramdır. İd al-Fitr, yani Oraza bayram şavval ayınıñ birinci künde keçe. Bayram kütleviy namaznen başlana. Er bir qoranta musafirlerni qarşılap, sofranı donata. Ramazan bayramıñız hayırlı olsun! Allah tutqan orazalarıñıznı qabul etip, Vatanımızda da çoq bayramlarnı qarşılamağa nasip etsin! Millet telekanalı ise sizni bayram sofrasına davet ete! Qırımda oqulsın Qoran, O bu ayda yollanılğan. Hoş keldiñ, güzel Ramazan, Sensiñ on bir ayğa sultan. Bu acayip sözlerni bizim Qırım musulmanlar diniy idaresiniñ ocası Raim Gafarov böyle sözlerni yazdı. Men bellesem, pek bu sözlerniñ qıymeti büyüktir. Ocamızğa sağ oluñız aytmağa isteyim. Elbette, Oraza bayramğa biz özümizniñ böyle içimizde olğan, yani qalbimizde olğan belli duyğularnı biz böyle östürdik, yani bir-birimizge yardım, ürmet, böyle duyğularnen biz daa bir kere küçlü oldıq. Elbette ki, Ramazan ayı büyük ve mubarek bir aydır ve böyleliknen biz kerçekten de Ramazan ayında çoğusu şeylerni, şeylerden mahrum qaldıq, çoğusu ahlâqımıznı yaraştırmağa çalıştıq ve böyleliknen Ramazan bitmesine baqmadan, Ramazandan da soñra biz bu Ahlâqımıznı yaraştırmaq kerekmiz ve bütün davranışlarımızğa diqqat etmege kerekmiz. Doğru sözler ve baqıñız, aziz teleseyirciler, endi Aqmescitniñ merkezinde böyle namazlarımızğa azırlıq ketmekte. Endi men bellesem, anda keçeyik ve umumen Qırım vatandaşlarımız bu namaznıñ böyle seyir ete bilecekler. Buyurıñız. Semiallahu limen hamideh. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim. Qul huvallahu ehad, Allahus samed, lem yelid ve lem ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu ekber! Allahu ekber! Allahu ekber! Allahu ekber! Semiallahu limen hamideh. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Tahiyyat. Eşhedü en la ilahe illallah. Allahümme salli. Allahümme barik. Allahümme Rabbena. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Allahu ekber, Allahu ekber, La ilahe illallah, Allahu ekber, Allahu ekber, ve lillahil hamd. Allahu ekber. Allahu ekber, la ilahe illallah, Allahu ekber, Allahu ekber, ve lillahil hamd. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilahe illallah, Allahu ekber, Allahu ekber ve lillahil hamd. Er kes raatlıñız oturıñız endi. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve evladihi ve ashabihi ecmain. Emir-el Müminine Saadatine Hazreti Ebu Bekir'in ve Ömer ve Osman ve Ali ve ala bakiyetis sahabeti ve tabi'in Rıdvanullahi teala aleyhim ecmain. Emma ba'd. Aziz kardeşlerim, bayram sevinmektir, bayram sevindirmektir. Bayram dedigimiz, birbirlerimizi küs olanlar, birbirlerine darğın, qırğın olanlar, ağa-qardaş, qorantasından, aqrabalarından canları ağıranlarıñ bugün bizler içün, hepimiz içün bir fırsanttır. Bu bayram, yılda eki bayramımız var. Eger bir insan can köteren, qavğa eter, bölemez, Gelişemez, canları ağırabilir. Amma dinimize köre üç künden çoq kin tutulmaz, üç künden çoq darğınlıq olmaz. Amma maalesef bugün milletimizniñ içinde öyle insanlar var, yıllardan anasına da varmay, ağasından da körüşmey, ablasından da qavğa etken, dava etken, bu maalesef milletimizniñ içinde var. Amma bunı söylemek isteyim sizlere, bu fırsant bir fırsanttır bizler içün, bayram, Bayram şerif mübarek olsun, demek, bütün kinleri ortadan çıqaran bir kelimedir. Qapısına kelip de bayram şerif mübarek olsun diye qapıdan kirmek, bu bir fırsanttır. Bunı unutmañız. Senelerce ana-babasınıñ, aqrabasınıñ mezarına varmayanlar içimizde pek çoq. Mezarlığa varsañ, Bu temizdir, bu baqılmıştır, bu baqılmamıştır, bu iste o, nasıl gömende baş taşınıñ yerine bir ağaç qoyulğan olsa, o ağaç çürügen, yıqılğan, kelip baqan da yoq. Bunları yapmañız ki, buña her kes vaqıt bulmañız kerek. Bizler vaqıtımız yoq, vaqıtımız yoq demeden kendimizi qandırıyıq. Hayat bitiy, hayat kitiy. Varıp baqıñız, geçmişleriñizi unutursañız, yarın sizi de aynı unutacaqlar. Bizleri de kelip baqmayacaqlar. Ne oğlumız, ne qadar güzel olsañız da, balalarıñızdan, çünki men ne yapmış olsam anama, babama, menim de balalarım maña onı yapacaqlar. Bundan kimseniñ şübhesi olmasın. Kimseniñ! Ana-babañıza, evlâtlarıñızıñ ögünde canını ağırtırsıñız, küfür etersiñiz, bilmem bağırırsıñız, ürmet etmezsiñiz. Bugün taqatıñız var, parañız var. Zan etmeñiz ki, 50 yılda o paradan, taqattan olacaqsıñız. Hayır! Hayır! O bitecek. Siz de aynı babañız nasıl, anañız nasıl töşeginden qaqıp da, Kendi ihtiyacatlarını yapamayan kibi biz de öyle olacaq. Biz de oña kelecek, bizi de balalarımız elimizden tutturıp tuvalet yaptıracaqlar, ömrümiz varsa. Amma işte bizler bugün onı yapmayanlara. Gene söyleyim, qulağına küpe olsun, bunı yapmasınlar. Ana-babaya, aqrabaya ürmet, sayğı bizler içün eñ büyük şereftir. Biz nasıl yaparsaq, bizlere de onı yapacaqtır balalarımız. Bayram, sizler hepiñiz musafirlige varacaqsıñız, balalarıñızı sevindireceksiñiz. Bayram munasebetinden. Unutmañız ki, köyüñizde de ola bilir, Meryem abla olur, Osman ağa olur, qart kimsesi yoqtırdır. Qapısını açıñız, bayram şerif mubarek olsun deñiz ki, eliñizden gelen bir paçka qaveñiz varmı, hediyeñiz varmı, daa çoq alırsıñız, helâl olsun diyeceksiñiz. Bunı yapıñız. Biz bunı yapmasaq, bizim geleneklerimiz bitecek. Biz bunı yapmasaq, bugün qomşularımızdan o qadar bir nefret bir-birlerine. Biz Qırımdan kelgenimiz bazınki 50 yıl, bazınki 30 yıl, bazınki 15 yıl, bazı 20 yıl. Kelmeyenleri de çoq. Amma kompaktno yaşayan yerlerimizde qırımtatarlar bir-birlerine künde sekiz kere qave içmeye kirerlerdi. Amma bugün ne oldı, efendiler? Bugün qapısından çıqay da selâm aleyküm başını sallay evine qaçay. Ne oldı bugün? Hı? Qadınnımı aldıñız elinden? Yoqsam parasınımı aldıñız, öldürdiñizmi? Hayır. Bir dene ATR telekanalı bu milleti parça-parça etti. 70 yıl sovet ükümeti, KGB bu milleti bölemedi, 70 yıl Vetan sevgisinden qaytaramadı, Vetanına qaytma yolunı bölemedi, milleti bölemedi Özbekistanda, Mubareki de Qırım da yapamadı, amma biz Qırıma gelen soñ kendi kendimizi böyle böldük, ayırdıq, yıqmanıñ peşindeyik. Menim size ricam bu. Bizim yapacaq işimiz tek bu. Burada bir mıq da qaqacaq olsaq, unutmañız ki, iç bir devlet içün yapmañız, kendiñizniñ gelecek torunlarıñız içün yapıñız. Vetanıñız içün yapıñız, diniñiz içün yapıñız, milletiñiz içün yapıñız. Kimleriñ-kimleriñ laflarına baqıp, eger bu Vetanı sevenler Vetanına gelsin, Vetanında devam etsin küreşini. Oturıp da deñizden o yana balaban-balaban sözlerle ve milleti aqaret etmeden bunıñ faydası yoqtır. Biz burada hepimiz bir kün, er kün kendimiz bir-birimizniñ közümize baqayıq, değil mi? Nasıl biz bir kün, bugün bir-birimize sen satqın, sen satqın, sen satqın. Bu kelime, bunı unutmañız ki, efendiler, o kelime dünyada kelimelerin eñ ağırından ağırıdır, satqın diyen kelime. Sakın bunı qonuşmañız. Ne qomşuñıza, ne dostuñıza, ne duşmanıñıza. Bu kelimeyi yapmañız. Çünki bu kelime bu milletin mayasını yoq eten. Eger bizim mayamız yoq olduqtan soñ, seniñ adıñ Osman eken, seniñ adıñ Rustem eken, o kime kerek? Kimseye kerekmey. Sen yanıñdaki dostuña selâm aleyküm diye onıñ derdinen dertleşip olamadıqtan soñ, seniñ adıñ Osman, Rustem olmuş, kime kerek bu? Kimseye kerekmey. Onıñ içün sizlere ricam, qomşularıñıza, dostlarıñıza bıraqıñız o nefret eten o telekanalıñızı, onı kösterdik. Elimizden qurdıq epimiz. Bütün qırımtatarı parasını berdi o telekanalı qurmaq içün. Amma, maalesef, bugün böyledir. Bu milletin aleyhine çalışıy. Bu milleti bölmek, bu milleti parçalamaq. Angiñizniñ suçuñız var ki, söyleñiz maña, bugün bizim başımıza böyle bir yeni bir iş keldi. Kim suçlu bunda? Varmı bu, tapacañızmı bir suçlu adamı? Yoq. Aysa ne yapayıq? Haydıñız, qalqıñız epimiz purtımız alayıq, kiteyik Çangara. Qalqıñız. Haydi kiteyik, bütün millet olaraq. Kiteyikmi? Ha, yoq, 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 kitmeñiz, kitmeñiz, oturıñız yeriñizde. Amma, amma kimseden qonuşmañız, kimseye varmañız, kimse. Ya, öylemi? Poyezd kitti. Bir milletin qapısına yuz yılda Hızır dede bir kere kelir. Unutmañız, efendiler! Menim sözlerimi qulağıñıza ve başıñıza güzel qalbiñize qoyuñız. Biz, din adamları, kimseye duşmanlıq yapmaq. Bizi on beş, 20 yıl bölmek, parçalamaq içün beş tane partiya qurdılar, din partiyası Qırımda. Biz bir kimseye anañ, babañ böyledir, sen böylediñ demedik. Amma dedik ki, efendiler, yapmañız, masonlarnıñ qurdığı bir yoldan kitmeñiz, Amerikanıñ, Avropanıñ qurdığı yoldan kitmeñiz, bizim 1200 yıllıq islâm tarihımız bar. Gel, bunı baqıñız, ne eken bu bizim atalarımız? Yoq, hayır, siz müslüman degilsiñiz, siz Dil yoq, din yoq, bilmem, her ne tapmış olsa, bunı bize aqaret ettiler. Ay, biz bugün ayaqtayıq, değil mi? Çünki kimseniñ masalını oynamadıq. Ayaqtayıq bugün tim-tik. Bizlere bir kimseniñ, çetten bucaqtan gelen iç bir şey kerekmey. Bizim her şeyimiz yerinde var, biz bunı yapacaq, köterecek, oqutacaq, ögretecek. Onıñ içün sizlere büyük ricam, yapmañız ki, öyle olacaq-olmaycaq fikirlere, yollara, onıñ peşinde tüşüp te o yoldan kitmeñiz. Ne yapacaq olsaq, gene söyleyim, bu ana-Vetanda, bu topraqta ne yapsaq, Men bugün ağam Kerçte oturıy. Menim qomşum bugün ağamdan yaqındır maña. Düşüne bilisiñizmi siz? Yarın maña bir şey oldığında qapıma kim maña çapıp kelecek başta? Qomşum çapacaq, değil mi? Qapı dibi qomşu. Ağam Kerçten kelencez menim bir şeyim qalmaz. Hepiñiziñki öyle. Onıñ içün biz bugün bir-birimizi o qadar sevmemiz kerek, bir-birimize o qadar ürmet etmemiz kerek, qomşularımız, dostlarımız, aqrabalarımız, amma maalesef siyasete baqıp da, fitne-fesata baqıp da, yarın öyle eken, bugün böyle eken, men böyle isteyim, men böyle istemeyim. Tamam, menim cebimde de yüz dane fikirim bar. Yüz dane fikirim ola bilir. Amma men o kendi istedigim fikirlerimi qullanmayım. Neden? Çünki a bu toplumıñ huzurı bozulmasın diye. Bu toplum da milletimizin huzurı bozulmasın diye biraz düşünecek. Ya, düşünecek. Bunı çoq düşünmek kereksiñiz. Ya, boş verse şunı diye keçersiñiz. Yoq, yoq. O yılan kelecek size de bir kün. Meni tişleyen, onı tişleyen yılan size de yavaş-yavaş-yavaş kelip sizi tapacaq. Ne qadar saqlansañız, saqlanıñız. Maña men ilgilenmem bundan deseñiz de, ilgilendirecek sizi. Öyle mecbur etecek ki ilgilendirmeye, amma keç olur. Aziz vatandaşlarım, benim qonuşmalarım sizler içün yıl-yıldan, her bayram çoq qonuşuyım, qafañızı çoq yorayım, qafañıza çoq doldurmaq çalışıyım. Çünki men bunları size mecburım söylemeye. Men kendi menfaatım içün sizlere qonuşmayım, men sizden bir şey soramayım. Maña bir şey keregi yoqtır, hiç! Amma millet olacaq olsaq, dinimizi yaşayacaq olsaq, toplum olacaq olsaq, bizim de yarın ardımızdan gelen torunlarımız, balalarımız içün onlarıñ da yüzleri aq, gökslerini gerip geçsinler desek, menim söylediklerimi yapacaq hepimiz. Hepimiz birlik-beraberlikte bunları yapmaya mecburuq. Mecburuq. Toplum, bir qavmim, bir millet olaraq yaşamaq istesek, bunı qurmaq istesek, biz mecburuq, sevsek, sevmesek, omuz-omuzda yan-yana duracaq. Başqa çaremiz yoq. Men istemem, bundan durmayacam, men bundan qonuşmayacam, bundan selâmlaşmayacam. Bir denemiz beş olur, beş denemiz on olur, on denemiz yüz olur. Safımızda baqarıq ki, Biñ dene adamdan safta olan biñ adamdan beş adam qalırsıñ tek başıña. Ne yapacaqsıñ soñ? Yapacaq şeyimiz yoq. Ayağını köteremeyen bir perşan kelip saña diktavat yapacaq. Oraya otur, buraya oturma, buraya kit, buradan kitme diye. Bunı unutmañız, ağalar. Tarihimize baqsaq, bunı bizim atalarımız yaşadılar. Men sizlere masal oqumayım. O söylediklerimi hepsini ya dinimden, kitabımdan, ya tarihimden söyleyim. Yaşadılar. Osman bir vaqıtlerde Qırımda, Osman bu taraftan çıqay soqağıñ, Memet bu taraftan çıqay soqağıñ, Üsein de o yandan keliy. Üçüsi kelip perekröstkada, Selâmü aleyküm, nasılsıñız, al-hatır soray, qorantalar, balalar. Ekinci kün Osman yoq, Memet de yoq, Üsein de yoq. Ne oldı? Saba qızı çıqay, birsiniñ oğlu çıqay. Babamı aqşam çağırdılar, babam qaytıp kelmedi. Olmadımı bunlar? Oldı. Öyle de bir oldı ki, öyle de bir oldı. Soñunda da ne oldı? 44, 18 mayıs, sabanıñ saar vaqtı. Oldımı? Oldı. Angiñiz bugün qaqacaqsıñız, endi bu şeyler olmaz diyeceksiñiz? Varmı bunı söyleyecek? Yoq. Bunıñ da sebebi nedir? Allahnıñ ipi dünya quruldıqtan, Peyğamberimiz dünyaya geldikten, İslam geldiginden bugüne qadar Allah bizlere emir eti, bu ipe sarılıñız, bu ipten ayırılmañız diye. İşte. Eger biz bu ipten ayırılırsaq, biliñiz ki, bu olmaz diyen sözler episi çapa-çapa gelir. Episi tekrar olabilir. Alla köstertmesin. Onıñ içün birlik, beraberlik, birimize, İslamiyet, dinimiz. Bugün kimseye demeyler ki, bizim istegimiz tek, yarınki balalarımız dohtur olacaq olsa, imanlı dohtur olsun. İnjener olacaq olsa, imanlı injener olsun. Politik olacaq olsa, imanlı politik olsun. Diplomat da imanlı diplomat olsun. Yalan söylemesin, kendiniñ dostunıñ qızından yatıp qaqan bir diplomat, bir politik bize kerekmey. Böyle yalan, böyle zina, böyle şeylerden millet millet olamaz. Devlet de qurulamaz, toplum da olamaz. Bunı unutmañız, efendiler. Menim size ricam, bunı yapmañız. Yapmañız bunı. Eger bunı yaparsaq bizler, kelecegimiz çoq perşanlıqtır. Onıñ içün Allahnıñ ipi tek. Buña sarılacaqsıñız, birlik-beraberlik olacağıq, bir-birimize yardım, ürmet, sayğı. Bizi körenler, sizi körenler desinler ki, keşke men de Osman kibi olsaydım. Bu nedir bu? Nizam, intizam, terbiye, hepsi budır. Giyinişi, qonuşması, gezmesi, munasebeti, işte bu, adam kibi. Bunı da yapacaq nedir? Dört dane universitet mi bitirmek? Hayır. Hayır. Peyğamberiñniñ hayatını bilmek. Peyğamberiñizi, sizi, bizi Yaratanıñ kitabını bilmek. Ondan soñ bunlarnıñ hepsi dört-dört olacaqtır. Amma bunlar yoqsa, eliñizde dört dane de diplomıñız varsa, iç bir şeye yaramaz. Hiç bir şeye. Zina onıñ içinde, yalan onıñ içinde, içki onıñ içinde, hepsi onıñ içinde. Ya. Onıñ içün bugün yeni nesil yetiştirmemiz boynumıznıñ borcu. O yeni nesil de söyleyip keçtim size, yaslamız, mektebimiz, bolnitsalarımız. Başqa yoq. Medreselerimiz bar. Bugün bu millet böyle insult olan insan nasıl gezer? Bir tarafı bir tarafını sürekler, değil mi? İşte bugün milletimiz o derecede. Baq, unutmañız. Neçün öyle? Bugün biz dinimizi, medresemiz, camilerimiz, Quranımız, kitabımız, ezanımız, şükürler olsun, söylemeye de qorqayım, dört-dört yerinde. Bugün maarifimiz nerede? Yaslamız nerede? Barmı urf-adetimiz, kulturamız nerede? Kim bunı baqay? Kim bunı düşünüy? Hayır, yoq. Yoq. Millet millet olmaq içün bu söylediklerimin episi birden, baq, vucut sağlam olmaq içün, eki eliñ de çalışacaq, ayaqlarıñ, her şeyiñ tam yerinde olsa, ondan soñ insan sağlamdır. Amma yarısı çalışmasa, böyle bir tarafıñ sürekli, bugün millet o derecede. Onıñ içün bunları düşünmek siz, düşünecek siz, bağıracaq siz, sorayacaq siz, millet. Allah razı olsun. Başıñıza egip oturysıñız amma men size mecburım söylemeye. Men size mecburım söylemeye, çünki Allah yarın ahirette menim yaqamı tutacaq. Sen bu vazifeyi yaptıñ da niye milletiñi uyarmadıñ diye, niye milletiñe söylemediñ diye menim yaqamı tutacaq. Men de size bugün bunı bol-bol söyleyim. Yarın dersiñiz, ya bu adam bize söylemedi, biz bilmedik. Hayır, onıñ içün men sizlere añlatayım bunı bol-bol, vaqıtıñızı ayamadan. Allah razı olsun epiñizden. Bugün bayramdır, yarın bayramdır, ebir kün bayramdır. Qorantalarıñıza eliñizden keldigini yapıñız. Allah epiñizden razı olsun. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Hayırlı bayramlar olsun. Bayram şerif mübarek olsun hepinize. Kerçekten de Ramazan bayramıñız hayırlı olsun. Biz şimdi siznen Aqmescitke, Aqmescitte olıp keçken bayram namazından canlı bağımızda oldıq. Allah razı olsun Müfti efendimizden, kerçekten de doğru, faydalı ve güzel sözlerni ayttı. Ve böyleliknen bütün Şimdi bütün dünyada bütün musulmanlar, ahaylar bayram namazlarını qıldılar. Allah razı olsun, Allah qabul etsin bu namazlarıñıznı. Ve böyleliknen qadınlar, meselâ, bayram namazlarını, namazları olarğa farz degildir, olar evde olalar ve bütün, kene de Oraza bayramıñız hayırlı olsun. Böyle etip, aziz teleseyirciler, bayramlar aqqında laf etsek, bugün böyle tantanalı bayramlarımız keçecek. Evde, birinci nevbette, şimdi kiçik balaçıqlarımız, yani siz balalarıñıznı alıp. Özüñizde büyük insanlarnıñ evine barıp olarnı bayramnen hayırlañız, qollarını alıñız. Soñ işi ise böyle Borçoqraq qasabasında bayramğa kele bilesiñiz. Anda acayip Oraza bayramımız keçirilecek. Saat onlarda, men bellesem, başlanacaq. Anda küreş desturi, eglenme destürler, er bir şey olacaq tantanalı tarzda. Keliñiz, beraberlikte böyle yerde körüşeyik, çünki anda pek meraqlı olacaq. Böyle etip, aziz teleseyirciler, ne qadar güzel, qalbimizden çıqqan böyle sözler. Siz böyle özüñizniñ ruhuñızda, qalbiñizde, içiñizde olğan sözlerni er vaqıt aytıñız, Allahqa güzel, böyle güzel duyğularıñıznı izhar etmek kereksiñiz. Şu fırsattan faydalanıp da biz bir kere merkezimizge qaytacaqmız. Anda Ali Akçurin, endi bizim mühbirimiz azır. Keliñiz, onen bağlanayıq. Oraza bayramıñız hayırlı ve mübarek olsun! Ve neni aytmağa isterdim, şimdi Dom kulturı profsoyuzov azbarında bulunamız, mında bayram namazı ötkerildi. Menim yanımda ise Qırım musulmanlar diniy idaresiniñ reisi Hacı Emirali efendi buluna. Endi selâm aleyküm, bayramlarıñız hayırlı olsun! Sağ oluñız, sizlere de hayırlı olsun. Aslında endi öyle er bir vatandaşımıznı bayramnen hayırlamağa daa bir kere mümkün. Ve ayrıca bugünki belki de tedbirler aqqında tarif edersiñiz, neler olacaq, neler yapılacaq ve neler aslında er bir qırımtatar, er bir musulman bugün yapmalı. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün Qırımdaki yaşayan bütün musulmanlara, herkese hayırlı bayramlar olsun, selâm aleyküm diyecek, hayırlı sabalar olsun. İşte bir ay orazamızı tuttuq. Ramazan ayı bizler içün büyük bir aylarıñ eñ büyüginden büyügidir. Müslümanlar içün kendiniñ ne olduğını, kim olduğını ve añlamaq içün, dünyayı, kâinatı añlamaq içün orazamızı tuttuq. Amma tutmayanlara da selâm olsun, tutanlara da selâm olsun. Gelecek Ramazan her kes orazasını mutlaqa tutsunlar. Şimdi bizim içün bu bugünki bayram, elbette ki, bir ayıñ Ramazandan soñ, orazamızdan soñ bayram yapmaq bizler içün büyük bir şereftir. Milletimize toplanmaq bir yerde, eki rekat vacip olan bayram namazını qılmaq, elbette, bu quvançtır. Bayram dedigimiz sevinmektir, quvanmaqtır, sevindirmektir. Ve eñ büyük önemi olan, bir seneniñ içinde, yazıq ki, elbette ki, milletimizniñ içinde ağasından, ablasından, qardaşlarından, aqrabalarından darğın, qırğın, küs olan halqımız pek çoq. İşte bu bir fırsanttır. Bayram, bu qırğınlıqları, küskünlikleri unutmaq, unuttıran ve birleşen, gene bir tekrar bir-birine ürmet, qucaqlaşan, sevişen bir gündür. Bu bayramı fırsant bularaq bütün milletimize, bütün küskün olanlara söylemek isteyim ki, bağışlasınlar, gitsinler bir-birlerine bayram şerif mübarek olasın diye hayırlasınlar ve barışsınlar, birlik-beraberlik içinde yaşamaya Allah nasip eylesin. Çünki Peyğamberimiz dey ki, 80 yıl bu qapıdan girdiñ, bu qapıdan çıqtıñ, o qadar bir qısa bir vaqıttır. Bu qısa bir vaqıtnıñ içinde insan da bir-birinden küs, bir-birinden darğın yaşasa, bunıñ kelecegi ne? Onıñ içün her keze hayırlı bayramlar olsun. Bu bir fırsanttır. Bu bayramı güzel qullansınlar. Her kes bir-birinden birlik, beraberlik içerisinde yaşamaq devam etsin. Çünki kelecegimiz çoq güzeldir. Kelecegimize ümütle baqtığımızda, kelecegimiz çoq parlaqtır. Her türlü, her türlü sözler ve kelimeler bizi üzmesin, bizi yıqmasın. Çünki biz ana Vetanımızda mayamız olan yerde yaşamaqtayıq, qurmaqtayıq, oqumaqtayıq, oqutmaqtayıq ve burada yaşamayı Allah ömür verdikçe qıyamete qadar bizim nesillerimiz burada yaşaycaqtır. Daa bir öyle eñ müim sualim böyledir, yani bugün birlik, beraberlik aqqında çoq tarif ettiñiz ve mına bu ne qadar müim ve nasıl aslında mına bu birlik, beraberlikte yaşamaq, yani nasıl özüñni öyle bir mevzuğa azırlamaqtır? Ben bunı söyleyim size, birlik, beraberlikte yaşamanıñ tek bir yolu nedir? Allah'ın yipi tektir. Allah'ın yipine sımsıqı sarılacaq hepimiz, yediden yetmişe. O zaman birlik, beraberlik olacaq. Men er zaman söyledigim, bir insannıñ elinde eki-üç tane diplom olur ama, dinini, dilini, külturasını, urf-adetini, milliy iradesi yoqsa, o insandan iç bir hayır gelmez. İşte. Yapacaq işimiz, Peyğamberimizniñ hayatını, Allahnıñ bizlere verdigi dinini, kitabını ögrenmektir. Bizim istegimiz, biz ne zaman seniñ söyledikleriñ, sorduqlarıñ olacaq? Eger biz bugün dohturımız imanlı olacaq, siyasetçimiz imanlı olacaq, insan, her bir, epimiz iman demek, bu çoq büyük esaslardan eñ büyüktir imanıñ. Biz bunı yapacaq olsaq, bunı ögrensek, o zaman birlik-beraberlik içerisinde yaşarıq. Amma dinini bilmeyen bir insan hiç bir şeye malik olamaz, kimseye de güzellik yapamaz. Buña işanmasın kimse, kendi kendini aldatmasın. İşte bizler asırlar içine baqacaq olsaq, neler yaptıq ki, ne bulduq? Neden başımıza bunlar geldi diye sual verdigimizde kendimize, biz bunı çoq güzel añlayacaq. Onıñ içün benim ricam bütün milletimize, hepsine, herkese hayırlı bayramlar olsun. Gelecekte oraza tutmayan qalmasın. Herkes orazasını tutsun, dinini ögrensin. Bugün o qadar imkânlar güzel, oqumaq, oqutmaq, camiler, medreseler, her tarafta oqutmaya, oqumaya çaresi vardır. Milletimize hayırlı bayramlar, bayramlar olsun deyim ve bir-birini ürmet etsin, bir-birini sevsin, saysın ve güzellik içerisinde Allah da bizlere her zaman yolumuzu açıq eylesin. Çoq sağ oluñız, daa bir kere bayramıñız hayırlı olsun. Herkese hayırlı mübarek olsun, sağ oluñız. Biz ise devam etemiz. Şimdi öyle daa bir bağımız bar. Aslında men de davet etmege ister edim, amma bilmeyim, şimdi keliñiz nasıl olacaq. Eger de Remzi ağamız şimdi bizim yanımızda, Remzi ağa İlyasov, mümkün olsa, keliñiz, tamam bu yerde sizni bekleymiz. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Bayramıñız hayırlı olsun. E, sizge, sizge de bayram şerifeñiz mubarek olsun. Remzi ağa, aslında mına şimdi daa bir kere endi siziñ fırsatıñız bar, endi er bir vatandaşımıznı, din qardaşımıznı bayram ile hayırlamağa ve neni tilemege ister ediñiz, öyle qısqa, can yürekten mına böyle sözleriñiz nasıl olacaq? Elbette, bu böyle bir bayramlar milletimizde, musulmanlarımızda eki bayram bar. Oraza bayram ve Qurban bayram. Ve men çoq yerlerde barıp keldim, işte bu Ramazan ayınıñ içinde. Çoq insanlarnen bağ tuttım, iftarlarda laf ettim ve neden men bu yıl çoq razımın, çünki oraza tutqan insanlar çoq edi. Ve dinge yaqınlaşmağa, işte, yaqın, yaqıncaraq olğan, dinni añlamaq, añlağan, teren añlağan insanlar da çoqçaraq oldı. Bu yahşı, men bellesem, bir bir niyetimiz edi ve, Allağa şükür, işte, yaqınlaşamız biz. Ve ne aytmağa isteyim, böyle bayramlarda milletnen beraber olmağa kerek. Ve namaz olsun, iftarlar olsun, oraza tutmaq içün işte beraber olsaq, işte çetten baqqan başqa halq temsilcileri, elbette, ürmet edecekler bizni. Baqıñız bu milletke, böyle bir beraberlik, birlik özüni kösterteler. Ve men bellesem, bu kelecekte de problemalar olsa, işte biz olarnı çezip olurıq. Ve, elbette, cümlemiz sağ-selâmet olsun, bayram şerifimiz mubarek olsun, halqımızın istekleri, işte, niyetleri yerine kelsin ve böyle de biz, böyle bir biz özümizni alıp barayıq da, men bellesem, yaqın zaman kelecegimiz de parlaq olur. Remzi ağa, mına birlik, beraberlik aqqında bugün namazdan evel ve namazdan soñra aytılğan edi. Bizge, qırımtatarlarğa, neler yapmaq kerek, daa bir kere endi er kezden bu sualni soracam, çünki bu meni pek meraqlandıra, aslında neni yapmaq kerekmiz ve öz tarafıñızdan neni ayta bilesiñiz, yani mına bu halqara munasebetlerimiz Qırımda nasıl ve bu birlik, beraberlik mevzusı yerine kelemi, yani er şey tüzüle, yahşı olamı? Men bellesem, çoq problemalarımız biznen, özümiznen bağlı, halqımıznen bağlı. Çetten turıp, işte, bir köşelerde, işte, bir teşiklerden çıqıp, bir kritika, kritika aytmağa, men bellesem, bu doğru degil. Qoşulmağa kerek. Çoq işlerni özümiz beceremiz. E, bazı işlerimiz devlet tarafından da etile, amma lâkin esas, temel, halqımıznı saqlağan, inkişafımıznı, işte, bir köz ögümizge alsaq, men bellesem, tek biznen bağlı. Onıñ içün tek bir lafnen bitmesin, birlik olayıq, beraberlik olayıq. İşnen İsmail Gasprinskiy aytqan laflarnı em fikirde, Em tilde, em işte, işte birlik olayıq dep, men bellesem, bu doğrudır. Ve soñki zamanlarda men duymağa başladım, misal, til doğrusında, din doğrusında, medeniyet aqqında laf etemiz ve halqımız uyanmağa başladı. Çoq, çoq şükürler olsun. Ve men davet etem, daa da ziyade uyanıñız, çünki özümizniñ, nasıl aytayım, urf-adetlerimizni, dinlerimizni, tillerimizni, medeniyetimizni saqlamasaq, bu millet olmay. Ayrı bazı şeylerni, a, men laf etem, işte, olur dep, olmaz, olmaz. Onıñ içün çağıram, uyanıñız, qoşuluñız, müfti, müftiyatımıznı ürmet etiñiz, çünki bu bizge körsetken din tarafından doğru yol. Siyasetleri, siyasetçi insanlarğa da yardım etiñiz. Aslında ocalarımız uyanıñız ve medeniyetimiz de uyanıñız, tırışıñız er yerde. Qırımtatar halqınıñ aqqında aytmağa aytmayım men, bir ayrı oluñız, qoşuluñız, olsun ruslar olsun, ukraintsler olsun, başqa milletler olsun, olarnen de elbette ürmet olıp etip laf etmege, özüñizni alıp barmağa, amma lâkin özüñizniñ milletiñizni, özüñiz halqıñı bir zaman unutmañız. Çoq sağ oluñız, daa bir kere bayramlarıñız hayırlı olsun. Sağ oluñız, sizge de hayırlı olsun. Sayğılı vatandaşlar, mına bu güzel bayram namazından soñ, aslında böyle güzel bayramda er kesge daa bir kere neni tilemege ister edim, neni aytmağa ister edim, Allah siziñ tutqan orazalarıñıznı qabul etsin, yapqan ibadetleriñizni qabul etsin ve Bayramlarıñız hayırlı ve mubarek olsun! Keliñiz, bu üç kün devamında siz er vaqıt endi bu üç kün devamında qoranta, güzel qoranta müitinde keçiriñiz. Qorantañıznı, ana-babañıznı, bita-qarabalarıñıznı, soy-soplarıñıznı ziyaret etiñiz. Bu eñ müimidir, bizim dinimizge köre eñ müimidir. Şimdi ise böyle güzel bayram Sofrası endi sizni selâmlacaq, studiyağa söz berem. Er kesge daa bir kere bayramlar hayırlı olsun, studiya. Çoq sağ ol, Ali, kerçekten de Allah razı olsun. Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ müftisi, müfti beyimiz kerçekten de güzel sözlerni ayttı. O aytqanı kibi, biz birlik, beraberlikte olmalımız. Allahu Teala bütün ibadetlerimizni qabul etsin, inşallah. Ve, elbette ki, bayramlarımıznı, eñ müimi, balaçıqlarımızğa da sevindirmek, sevdirmek kerekmiz. Olarğa böyle güzel edeyeçeklerni alıp, bayramlarğa alıp barıp, olarnı da şeñlendirmek kerekmiz. Ve, Allağa şükürler olsun ki, ana Vatanımızda farqlı-farqlı yerlerde bugün, bütün, bugün olsun, başqa bayram künlerinde olsun, bayramlar ötkerilecek. Ve şimdi ise. Doğru aytasıñ, sen bayramlar aqqında laf ettiñ. Men de duydım, çünki böyle bayramlardan birisi iyünniñ 27-sinde, yani böyle Qırım musulmanları diniy idaresiniñ böyle merkezinde Faydalı ilim böyle merkezi öz işini başlağan edi. Bu merkezni siz yahşı bilesiñiz, çünki anda bizim balaçıqlarımız İslâm dininen tanış olalar. Olarğa türlü böyle qırımtatar dersleri, ingliz olsun dersleri berile. Olar da bayramlarını keçirecek. Saat onda tedbir başlanacaq. Siz balaçığıñıznen anda bara bilesiñiz. Sizni anda böyle qoqlalarnen oyunlar, böyle, men bellesem, böyle qolnen bir istida, sanatnı yapmaq sizniñ qoluñızğa, balaçıqlarıñızğa berilecek. Ve ocalarımız aynı bir desturnı anda azırladılar. Mıtlaq barıñız, çünki balaçığıñıznıñ böyle ruhı köterilecek. Bayramnıñ endi böyle üçünci künü olacaq, amma bugün de bayram. Şu fırsattan faydalanıp, endi uyanıñız, balalar, sizniñ böyle fırsatıñız bar. Böyle torbaçıqlarıñıznı alıp, endi qartana, qartbabañızğa barıp, böyle tatlılıqlar olsun. Amma balalar endi zemaneviy balalar, olarğa endi Para meselesinden olar pek seveler, endi çoq böyle qartlarımız paranı bereler, amma bizim böyle devrimizde tatlılıqlar edi. Sende nasıl edi? Bizde de öyle edi, amma men bellesem, böyle musafirlikke barıp, qart babalarımıznıñ, bitalarımıznıñ ellerini öpip, olarğa da böyle ürmet kösterip, böyle bayramlaşmaq kerekmiz. Evelden aytılğanı kibi, musafirlikke barıp, aqraba bağlarımıznı qorçalamaq kerekmiz, çünki dinimizde bu pek müimdir. Ve, elbette ki, bu. Bizim aqrabalarımızğa barıp, olarnen de bayramlaşmaq kerekmiz. Doğru sözler, şu fırsatnı qaçırmañız ve kiçikler endi böyle böle bileler özleriniñ nasıl böyle paraları olsun. Men bellesem, eñ yahşı şey bu kiçik balağa tüşe, eñ erkesine. Amma başqa torunlarıñıznı da unutmañız. Şu fırsattan faydalanıp, bizim studiyamızda telefon bağı çalışa. Bizge telefon açıñız, özleriñizniñ yaqınlarıñız ve umumen bütün musulmanlarnı hayırlay bilesiñiz. Men bellesem, bu acayip bir fırsat, şu fırsattan faydalanıñız. Bayram desturımız devam ete. Keliñiz, beraberlikte acayip güzel duyğularnı özümizge bağışlayıq ve musafirlerni qarşılañız. Sizge biz tarafımızdan acayip yır. Mına selâm aleyküm, biz de keldik alay. Mına selâm aleyküm, biz de keldik alay. Sayıp sevip kelgenge selâm berdik alay. Sayıp sevip kelgenge selâm berdik alay. Çıñlaşmağa biz keldik, çıñlaşayıq alay. Çıñlaşmağa biz keldik, çıñlaşayıq alay. Sevgimizni sizlerge bağışlayıq alay. Sevgimizni sizlerge bağışlayıq alay. Mına selâm aleyküm, nazlı gülüm alay, Mına selâm aleyküm, nazlı gülüm alay, Bağçalarda açılğan zümbülümsiñ alay, Bağçalarda açılğan zümbülümsiñ alay. Aleyküm selâm, hoş keldiñ, sen ekensiñ alay, Aleyküm selâm, hoş keldiñ, sen ekensiñ alay, Sananı yaraştırğan tatlı sessiñ alay, Sananı yaraştırğan tatlı sessiñ alay. Sizni bugün bayramınen hayırlaymız alay, Sizni bugün bayramınen hayırlaymız alay, Eñ güzel nağmelerni bağışlaymız alay, Eñ güzel nağmelerni bağışlaymız alay. Qartı yaşı yurtunda sefa sürsün alay, Qartı yaşı yurtunda sefa sürsün alay, Ana Vatan Qırımda toylar olsun alay, Ana Vatan Qırımda toylar olsun alay. Qartallarnıñ quveti qanatında alay, Qartallarnıñ quveti ay qanatında alay, Halqımıznıñ temeli sanatında alay, Halqımıznıñ temeli sanatında alay. Efsane nağmelerini qorçalaymız alay, Efsane nağmelerini qorçalaymız alay, Qırımtatar halqına bağışlaymız alay, Qırımtatar halqına bağışlaymız alay, Qırımtatar halqına bağışlaymız alay, Qırımtatar halqına bağışlaymız alay. Yırda olğanı kibi, taa bir kere selâm aleyküm aytamız. Sizni Millet telekanalında Bayram sofrası marafonı sizge öz işini becere. Men bellesem, endi bayramlar aqqında laf etemiz. Taa bir bayramlarımızdan birisi, yarın keçirecek bayram, Bağçasaraynıñ yañı camisinde olıp keçecek. Anda da teşrif buyurıñız. Bayram saat dörtte başlana. Demek, ondan da ğayrı, iyünniñ 27-sinde. Saq memuriyeti tarafından yapılğan ve İnkişaf teşkilâtı yardımınen yapılğan bayramımız olacaq. Anda da barıñız. Men bellesem, endi Qırımnıñ bütün köşelerinde bayram ola ve bugün Seitlerde de bayram olacaq. Balaçıqlarıñıznı alıp, endi böyle Ali aytqanı kibi ve umumen epimiz beraberlikte anda barmaq kerekmiz. Qoşnuñız olsa da, türlü insan olsa da, olarğa da aytıñız, çağırıñız, çünki biz birlikte böyle bayramlarımıznı keçirmek kerekmiz. Ve şunı da qayd etmege ister edim ki, Aqmescitte yaşağan vatandaşlarımız bugün balaçıqlarını Borçoqraq qasabasında ötkerilgen balalar içün bayramğa da qoşula bileler. Anda da pek meraqlı sizni şeyler sizni bekleycek, küreş merasimi, atlarda kezinti ve farqlı-farqlı viktorinalar. Balalarnı, balalarğa mıtlaq olar begenecekler bunı ve Elbette ki, Böyle balaçıqlarımız, men bellesem, anda qonalar da tizilecek, anda aşlar olacaq ve olar ana-babalarınen beraberlikte böyle eglentilernen böyle meşğul olacaqlar. Demek, o fırsatnı qaçırmañız. Ve böyle bir acayip bir ikâyeni, ikâye, tarifni taptım, yani Peyğamberimiz aqqında. Peyğamberimiz öz sahabilerine Böyle ikâyeni aytıp bergen, yani eki insan yolda ketkende bir qobağa kireler, amma qobanıñ qapısı qapatıla. Soñ olar ne yapmağa bilmeyler, olar Allahqa özleriniñ böyle yapqan işlerini ayta başlaylar. Birincisi ayta, Men er vaqıt, ey Allahım, men er vaqıt ana-babamnı böyle aşnen toydura edim. Amma bir kün keç qaldım ve ana-babam kelgenimge qadar yuqlağanlar, dey. Amma men sabağa qadar bir şey aşamadım ve ana-babamnı bekledim, dey. Demek, meni yapqan günâhlarımnı, bekim bir yaman iş yaptım, meni bağışla, dey. Ekincisi ayta, men bir qıznı çoq seve edim, dey. Amma maña o razı olmadı aqayğa çıqmağa, dey. Amma vaqıtlar keçip, onıñ alı Böyle yaman oldı ve o menim aldıma kelip, parağa muhtac olğanını ayttı, dey. Men oğa evlenmeyip, bu paralarnı sadaqa ettim. Allahım meni de bağışla, dey. Olar Tañrığa böyle yalvaralar. Ondan soñ, demek, qapı açıla. Bu aqta unutmañız, çünki biz er vaqıt öz işlerimiznen Allahımızğa böyle körünecekmiz. O er bir şeyni köre ve bile. Böyle etip, bayramğa yetiştik. Mubarek Ramazan ayı endi on bir aynıñ sultanı yekünlendi. Bugün bayram sofraları pek güzel. Telefon aça bilesiñiz, er bir fırsattan faydalanıp, eñ güzel sözlerni bütün Qırımğa tiley bilesiñiz. Acayip, men bellesem, böyle vaqialarnı, fırsatlarnı, sözlerni aytmaq kerekmiz, çünki biz bu künni pek bekledik, 30 kün devamında, çünki bugün bayram. Er bir insan endi böyle aşamağa, içmege yanaşmadı. Belkim, olar yanaştı, amma seniñ endi vucudıñ bunı talap etmege tırışmay, çünki o er bir şeyge endi bildi, nasıl böyle açlıq. Amma bugün bayram, qavelerni içiñiz, aşañız, er bir şey mümkün. Er bir şey degende, bu şeylerge de sözlerniñ manası çoq, amma yahşı şeylerni yapmaq er vaqıt kerektir. Qomşuñıznı böyle tünevin aqşam böyle qoqu çıqarıp, olarnı aşlarnen sıylağan olsañız kerek. Ve ondan da ğayrı, bayramlarımız üç kün devam ete ve ondan soñ nasıl böyle şeyler bizni bekley? Bilgenimiz kibi, qameriy taqvimine köre, Ramazan. Amma, bağışla, Lilâ, bizde böyle acayip bir insanımız bizge bağlanmağa istey. Buyurıñız. Alo. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Qızım, men bir şu ne bayramlarman hayırlacaq bolam episi musulmanlarnı. Sağ oluñız. Qaydan telefon açasıñız? Akropolis köyünden. Maşallah. Çoq sağ oluñız. Sizge de Oraza bayramı Bütün, bütün musulmanlarğa eto, bayramlarını hayırlı olsun. Akropoliste yaşağan ava qardaşlarıma da şu Oraza bayramları hayırlı olsun. Hurman, Hurman degen köyde abba, tize qardaşlarımnıñ da hayırlı olsun. Episi cümlemen sağ-selâmet bolayıq. Ükümat tınç, aman bolsun. Epsimiz sağlıqman şu orazalarnı yañı yılğa tutmağa nasip etsin. Amin. İnşallah. Çoq sağ oluñız. Ana şu, şu. Sağ oluñız, sizge de Oraza bayramı mubarek olsun. Sağ ol, sağ ol. Ve kerçekten de aytqanımız kibi, Ramazan ayından soñra Şevval ayımız bizde kele. Şevval ayınıñ birinci künü, bu bizim Ramazan bayramınıñ birinci künüdir. Ve böyleliknen Ramazan Ramazan bayramınıñ künlerinde oraza tutmaq olmay. Ve böyleliknen qaza orazalarımız olsa, Ramazan bayramdan soñ insanlar tuta bileler. Ve bilemiz ki, Ramazan ayından soñ Şevval ayında altı kün oraza tutmaq da pek küçlü bir sünnetten biridir. Ve böyleliknen sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem bir hadiste şöyle ayttı, Ramazan ayından soñra altı kün Şevval ayında insan Ramazan eger orazasını Eger tutsa, sanki bir yıl devamında oraza tutqan kibi sevapnı qazana. Ve böyleliknen, elbette ki, bu altı künni biz peş-peşe de tuta bilemiz ve aynı zamanda da bazarertesi ve cuma aqşamı künleri de tutsaq, eki sünnetni birleştirip, büyük sevapnı qazana bilemiz, inşallah. Maşallah, ve bizge qoşulğan daa bir insanımız bar. Buyurıñız, biz sizni bekleymiz. Allo, selâm aleyküm. Sağ oluñız, nasılsıñız? Daa şükür, sağ olun. Mına biz Aqyardan, bizim qırımtatar halqın büyük Oraza bayram bitkeninen Oraza bayramınen hayırlamağa isteyik. Çoq sağ Hepsine oluñız. çoq selâmlar ve tilekler isteyik. Maşallah. Halqımıza muabbetlik, kelecegimiz parlaq olsun. Amin. Hepsine Alla sağlıq, qorantalarına muabbetlik, işlerimize qolaylıq tileymiz. Sağ oluñız, sizni de hayırlaymız, bizni seyir etkeniñiz içün ve umumen bizge bağlanğanıñız içün. Taa bir kere Oraza bayramıñız mubarek olsun. Böyle etip biz öz böyle marafonımıznı devam etemiz. Er vaqıt aytqanımız kibi, böyle oraza insannı yañı duyğularnı böyle yönelişinde inkişafına davet ete. Ve umumen alğanda bizim çoq vatandaşlarımız bu orazanı afsus ki tutmadılar. Ya da tutqan insanlarımız aytalar ki, oraza bizim tenimizge tesir ete dediler. Amma buña mutlaq siz inanmañız, eger de siz sağlam, tedaviy insan olsañız, oraza sizge bir yamanlıqnı yapmadı. Çünki böyle alimler tarafından da Nobel mukâfatını qazanğan alimler aytalar ki, olar tedqiqatlarnı keçirdiler ve aytalar ki, insannıñ vucudı yañıdan yañılana. Demek, sizniñ böyle er bir müçeleriñiz qısqara ve bizge daa bir insanımız qoşula. Soñ biz meraqlı böyle desturımıznı devam etecekmiz. Şimdi ise bağlanamız. Buyurıñız, selâm aleyküm. Selâm aleyküm, studiya, qızlar. Selâm aleyküm, episi işlegen, episi işlegen, studiyada işlegen hadimlerimiz. Sizni episiñizni, bütün halqımıznı, musulmanlarnı Oraza bayramlar hayırlı olsun, mubarek olsun. Gelecek, gelecek bayramlar Alla baba yetiştirsin, ya Rabbim. Sağ selâmet oluñ, semyalarıñıznen, qorantalarıñıznen. Amin, çoq sağ oluñız, kerçekten de güzel tilekleriñiz içün. Allah Teala qabul etsin dualarımıznı, qılğan namazlarımıznı. Allah qabul etsin. Sağ oluñız, qızlar. Çoq sağ oluñız. Biz devam etemiz. Böyle sağlıq aqqında laf yürsetsek, insan, anda böyle alimler tarafından keçirilgen tedqiqatta on erkek, on qadın alınğan, amma olarnıñ teni Böyle azmaq neticesinde böyle qıyafetlerni coymağanlar, amma olar azğanlar, demek, qan yürüş, qan yürüv sisteması olarda yahşı çalışıp başlağan. Böyle aytalar ki, taa bir bir ösümlik bar, insanğa bezegen, yani bu arap hurmasıdır. Arap hurmasınıñ yapraqları iç bir vaqıt ayırılmay ve tüşmey. Onı insanğa beñzegen dep böyle Peyğamberimiz ayta ki, demek, arap hurmasınen biz öz orazalarımıznı açtıq. Böyle acayip ösümligimiz er vaqıt öse, qartaymay ve öz yapraqlarını tökmey. Siz de, aziz teleseyirciler, öz yapraqlarıñıznı tökmeñiz, çünki yapraqlarıñıznı perveriş etiñiz, çünki sizniñ yapraqlarıñız, bu sizniñ kelecek balaçıqlarıñızdır. Olarğa diqqat ayırıñız, bayram künleri de olarğa acayip bir munasebette bulunmaq kerekmiz. Elbette, elbette, olarğa da bayram, bayramnıñ sevinçini de yaşatmaq kerek, ediyecekler almaq, böyle bayramlarğa alıp ketmek ve böyleliknen bizim bayramlarımıznı balaçıqlarğa kiçik yaştan da sevdirmek kerekmiz. Doğru, ve biz endi özümiz tarafından er vaqıt olğan kibi böyle acayip bir bölünmege buyuramız, siz bizden ayırılmañız. Sayğılı teleseyircilerimiz, biz siznen şimdi ep beraber bizim ana Vatanımıznı yaraştırğan güzel camilerimizni seyir ettik. Kerçekten de cami, bu bizim camilerimiz Allahnıñ evi dep sayıla. Olarnıñ da ziyaret etmeniñ ayrı bir emiyeti ve fazileti bardır, em de aynı zamanda öz edebi de bardır. Böyleliknen, meselâ, camige kirgenimizde sağ ayaqnen kirmemiz kerektir. Camide sakin olıp, pek de bağırmayıp, çağırmayıp, böyle güzel özümizni alıp barmamız kerektir. Aynı zamanda, aynı zamanda balaçıqlarımıznı da camilerimizge alıştırmaq kerekmiz. Sevgili Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bir keresinde şöyle ayttı, Eger bir cemiyet. cemaatnen namazını qılsa ve arqa saflarda çapqılaşqan, külüşken balalarnıñ seslerini duymağan olsa, ola, yani camide balaçıqlar olmasa, bu cemiyet, bu toplulıq öz kelecegi içün endeleşsin. Böyleliknen, elbette ki, kiçik yaştan başlap balaçıqlarımıznı camilerge alıp, olarnı da bu cami ziyaretine alıştırmaq kerekmiz. Doğru aytasıñ, ve ondan da ğayrı çoq vatandaşlarımıznıñ eñ begengen camileri bardır. Amma men tarihke nazar taşlayım, Qırımda birinci olaraq bu Eski Qırım cami yerindegi Özbek han camisini men çoq begenem, çünki onıñ tarihı pek böyle acayiptir, çünki bu birinci Qırımda musulman dini, islâm dini kelgende, o birinci olaraq quruldı, onı Özbek han tarafından qurulğan Cami dep sayıla, on birinci asır. Amma çoq malümatlarğa köre, internet vastalarında siz tapa bilesiñiz, amma o yerde on dörtünci asır dep yazılğan. Böyle men bunen meraqlandım ve bizim ocalarımız, Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ ocaları, tarih ocaları aytalar ki, o on birinci asırğa ait. Demek, onıñ tarihı bek böyle teren. Bizge bağlanğan insanımız bar. Buyurıñız, selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Nasılsıñız? Bayramlarıñız mubarek olsun. Allağa şükür, Allağa biñ kere şükür. Men bugün, men Aliyeva Nayle Yevpatoriyadan Kezlevdenim. Maşallah, Kezlevge. Sizni bayram şerfiñiz mubarek olsun, cümle milletimizni hayırlayım, sağlıq, selâmetlik bersin, uzaq ömür bersin, işiñiz oñdan ketsin, Alla Taalâ yardımcı olsun siziñ tutqan işleriñizge cümlemen, Allam Rabbim, ya Rabbim. Amin, çoq sağ oluñız. Sağ oluñız, telefon açqanıñız içün ve bütün Kezlevge selâmlarımıznı yollaymız. Aleyküm selâm, aleyküm selâm. Sağ oluñız, sağ oluñız. İşiñiz oñdan ketsin. Sağlıqnen qalıñız. Sağ oluñız. Endi men duyam deñiz qoquları, amma çöl tarafı olsa da, anda da deñiz bar. Sağ oluñız bizge bağlanğanıñız içün. Ta hatırlatam, bizde telefon bağı çalışa. Siz öz telefonıñıznı alıp bizge aça bilesiñiz. Öz yaqınlarıñıznı, aqraba, soydaşlarıñıznı böyle bayramnen hayırlay bilesiñiz. Şu fırsatnı qaçırmañız. Men şunı aytmağa isteyim, bu camilerimiz güzelligi ve tarihınen bellidir, amma olarnı, olarğa, o yerlerge biz barmaq kerekmiz, ziyaret etmek kerekmiz, anda namazlarımıznı qılmaq kerekmiz. Ve bizge daa bağlanğan insanımız bar. Buyurıñız. Alo. Selâm aleyküm, bayramıñız mubarek olsun. Selâm aleyküm, Alla razı olsun. Selâm aleyküm, qızlar, oğlanlar, bütün studiya, bu Sudaq, dan telefon açayım. Bütün studiyañızı, bütün qızlı, bile qoqla, dülber qızlarıñızı bayramnen hayırlayım, qızlar. Çoq sağ Alla size uzaq ömürler versin, sofra bolluqları versin, yollarıñız açıq olsun. Cümleden beraber çoq yıl bayramları beklemeye Alla qısmet etsin. Sağ oluñız. Sağ oluñız, telefon açqanıñız içün. Er kese selâm söyleñiz. Sağ oluñ. Hayırlı olsun kene bir bayram. Sağ oluñız, sizge, sizge de mubarek olsun. Endi Aqmescit tarafı böyle bağlarnı qabul ete. Amma öz tarafımızdan, Aqmescitten sizge bir acayip böyle ediyemiz bar. Destan qaytarması siz içün. Aqmescitniñ yolları ne uzundır boyları, Qalbimni quvandıra salğır suvları. Aqmescit camileri, yüksek minareleri, Güzel manzaraları bekley bizlerni. Aqmescit, Aqmescit, efsaneviy Aqmescit, Seni candan severim. Aqmescit, Aqmescit, efsaneviy Aqmescit, Nefesini sezerim. Hey! Bazarları, ne güzeldir malları, Müşterilerni bekley satıcıları. Aqmescit salonları, güzel-güzel toylarnıñ Musafirleri diñley bizim destannı. Aqmescit, Aqmescit, efsaneviy Aqmescit, Seni candan severim. Aqmescit, Aqmescit, efsaneviy Aqmescit, Nefesini sezerim. Aqmescitte kezerim, men yaremni beklerim, Eger yarem kelmese, yanar ölerim. Aqmescit maalesinde toylarımız olacaq, Musafirler ögümde destan çalacaq. Aqmescit, Aqmescit, efsaneviy Aqmescit, Seni candan severim. Aqmescit, Aqmescit, efsaneviy Aqmescit, Nefesini sezerim. Aqmescit, Aqmescit, efsaneviy Aqmescit, Seni candan severim. Aqmescit, Aqmescit, efsaneviy Aqmescit, Nefesini sezerim. Aqmescit, Aqmescit, efsaneviy Aqmescit, Seni candan severim. Aqmescit, Aqmescit, efsaneviy Aqmescit, Nefesini sezerim. Efsaneviy Aqmescit, amma Aqmescitniñ tarihı da böyle er kesge belli olğan olsa da, o qadimiy böyle şeer sayıla. Yani bu yerde çoq bizim vatandaşlarımız yaşağanlar. Olardan birisi böyle merametli insan, Salğır boyunda yaşağan insan Evliya Çelebi. O, bütün böyle insanlarğa yardım etip, tedaviylegen başqa insanlarnı ve onıñ adı Salğır baba dep oña aytqanlar. Demek, böyle insanlarımıznen biz ğururlanamız. Daa başqa bizge telefon açqan insanlarnı biz bekleymiz ve olarnen de biz ğururlanamız. Selâm aleyküm, buyurıñız. Alo. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Oraza bayramıñız mubarek olsun. Sağ olun, qızlar, sizge de Oraza bayramıñız hayırlı olsun. Gülcan hanım ve Lilâ hanım, sizlerni de Oraza bayramıñıznen hayırlayım. Bütün telekanalıñızğa sağlıq-selâmetlik tileyim. İşleriñizde muvafaqiyetler tileyim. Bu bu ay devamında Tair ve Adile hanımğa, Mavilege ve Bekirge, qardaşlarımızğa, Zenife hanım ve Nureddin beylerge, er kesge çoq-çoq teşekkürler bildirmek isteyik. Nureddin bey bizlerni bütün Qırım içinde dolaştırıp, bütün lezetli yemeklerni körsetti ve biz ögrendik, aşadıq desek de ola bütün oraza maalinde. Sizlerge Uzun ömür, sağlıq-selâmetlik, qorantalarıñızğa tınçlıq olsun, mabetlik olsun. Bizim Vatanımızda er vaqıt tınçlıq, mabetlik olsun. Halqımız bir bolsun. Bu güzel Vatanımızda yaşamaq çoq-çoq yıllar devamında qısmet olsun. Sağ oluñız. Qayerden bizge telefon açasıñız? Bu Aqmeçet qasabası, Aqmeçet mikrorayon. Adıñız, soyadıñız mümkün olsa. Meni adım Elmira hanım. Çoq sağ oluñız, Elmira hanım. Azbekova Elmira. Maşallah. Men bilesem, siz bizni er vaqıt seyir etken bizim vatandaşımızdır. Er kün sizni seyir ettik, televizor, mına, programmañız başlanğanından devamınace Sizlerni baqıp oturam. Mına, bugün de saba televizornı köçürdim. Siznen beraberlikte namaz da baqtıq. Mına şimdi sizni baqıp oturamız. Çoq-çoq sağ oluñ, qızlar. Siz de sağ oluñız telefon açqanıñız içün. Daa bir kere bayramlarıñız mubarek olsun. Sizge de qaviy sağlıq. Aileñizge. Qave içmege keliñiz, musafirlikke. Sağ oluñız, inşallah. Böyle acayip bizim vatandaşlarımız, siz de endi bu munasebetlerni köresiñiz. Endi qomşularıñıznı ve bütün qorantañıznı da bayramnen hayırlap, er bir musafirlerni çağırıñız. Özüñiz de evde oturmañız, turıñız ve musafirlikke barğanda da Millet telekanalını qoyuñız, çünki bu yerde siz içün çalışalar. Tün olğanı kibi, biz Arife kününde oldımız ve bütün musulmanlar, bütün insanlar, bizde, ayrıca qırımtatarlarda böyle güzel bir adetimiz bardır, qoqu çıqarmaq adetidir. Kerçekten de güzel bir adettir, qomşularımıznen böyle lezetli aşlarnen paylaşamız ve, elbette ki, çoq-çoq sevap qazanamız. Dinimiz, dinimiz de bu adette pek güzel baqa, amma kene de böyleliknen. Böyle, böyleliknen sen aytasıñ, amma bizge daa bir qoşulğan insanımız bar. Buyurıñız, selâm aleyküm. Alo. Alo. Selâm aleyküm, bayramlarıñız mubarek olsun. Bayramıñız mubarek olsun sizge de. Hayırlaymız ep tayfalarnı, çingenelerni. Maşallah, qayerden bizge telefon açasıñız? Biz Aqmescitten etemiz, Aqmescitten. Maşallah, bugün. Hepsini. Maşallañız bar. Tayfalarnıñ çingelerini. Adıñıznı, soyadıñıznı aytsañız. O, Yaşar emcemiz bar, Şevket emcemiz bar, hepsini tabrik. Amma sizniñ Şevket emceñiz şimdi sizni adıñıznı bilmey, adıñıznı ve soyadıñıznı aytsañız. Menim adım Qadırdır. Maşallah. Çoq sağ oluñız qoşulğanıñız içün. Böyle fırsattan siz de sağ oluñız, sizge de şay olsun. Sağ oluñız. Böyle şekilde biz öz efirimizni devam etemiz. Endi böyle qoqu çıqarmaq aqqında biz tarif ete edik. Elbette, kene de dinimiz bu adetke güzel baqa. Kerçekten de başqalarınen paylaşmaq bu pek sevaplı bir iştir ve elbette ki, ayrı böyle bir kiçik bir nüans bardır, aytalar ki, bu qoqus, bu aşlar ölülerniñ canlarına tiysin, amma kene de dinimiz böyle bir şeyni doğru körmey, kerçekten de böyleliknen ölülerniñ. Men amma seni şimdi daa bir kere lafıñnı bölecem. Böyle acayip insanlarımız, vatandaşlarımız bar, olar bizge telefon açalar. Biz sizni diñleymiz. Alo. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, bayramlarıñız mubarek olsun. Sağ oluñ, size de bayramlar mubarek olsun. Adıñız, soyadıñız ve qayerden bizge telefon açasıñız? Men Elmira. Taman, Tamandan kelgenmen Qırımğa. Maşallah, nasıl, Qırımnı begendiñizmi? Pek begendik, bayramlar hayırlı olsun ep tatarlara. Çoq sağ oluñız. Qırım tatar, Alla epsine uzaq ömürler. Sağ oluñız. Tınçlıq, eñ glavnıy deñ. Çoq sağ oluñız. Ay. Sağ oluñız, davayte, poka. Maşallah, böyle vatandaşlarımız sabadan eñ müimi güzel keyf ve bayramğa azırlanmaq. Demek, bizim vatandaşlarımız azırlar. Kelgen musafirlerimizge, yarımadamızğa, Qırımğa kelgen musafirlerimiz de biznen beraberlikte bu bayramnı keçireler. Demek, bayram desturımız devam ete ve bizge daa qoşulğan vatandaşımız bar. Buyurıñız. Böyle acayip vatandaşlarımız bizge telefon açalar. Köresiñiz, bizim ekranlarımıznıñ astında telefon nomeralarımız bar. Bağlanıñız, bizge qoşulıñız, istekleriñizni, duyğularıñıznı aytıñız. Alo, selâm aleyküm. Selâm aleyküm, aleyküm selâm. Nasılsıñız? Yevpatoriyadan. Maşallah. Seytaliyeva Devlet Sultanman. Sizge pek selâm jiberemen. Bayramıñ hayırlı olsun. Sağ oluñız, sizge de öyle olsun. Maşallah, Kezlev. Sağ oluñız, kelgeniñizge, bar bolğanıñızğa. Sağ oluñız, eyecanlanmañız, bayramıñız da bir kere böyle mubarek olsun. Epimizni Allahu Teala kelecek bayramlarğa yetkizsin. Böyle insanlarımıznen, böyle siz bizge telefon açasıñız, biz siznen ğururlanamız, siz barsıñız, biz siz içün er vaqıt çalışamız. Bayram sofralarıñız er vaqıt tökün-saçın olsun, biz böyle qoqu mevzusına da keçemiz. Elbette, aytqanım kibi, kerçekten de güzel ve yahşı bir adettir. Ve böyleliknen, şimdi nevbetteki rubrikamızda qoqu çıqarmaq adeti aqqında meraqlı malümatlarnı keliñiz ep beraber seyir eteyik. Muqaddes Ramazan ayınıñ soñki künü Arfe ya da Erefe dep adlandırıla. Aynı şu künü aqşam qırımtatar qorantaları adet olıp qalğan yağda qavurılğan yemeklerni pişireler, sıq alda çiberek qavrula. Bu urf-adet qoqu çıqarmaq dep adlandırıla. Ananege köre qavrulğan aşnı qoqusı ecdatlarımıznıñ canlarına tiye deyler. Şu sebepten qırımtatarları bu künniñ iftarına milliy yemekler pişirmege tırışalar. Hatice hanım bu kün lezetli ve qoqulı çiberekler pişire. Onıñ qorantası bu adetni kütip, onı nesil-nesilge yetkizmege areket ete. Ev bekisi ilk sefer çiberek qavurğanını, onı kim ögretkenini eyecan ile hatırlay. Вы помните, кто вас научил всё-таки готовить чебуреки? Конечно, конечно помню. Это моя дорогая покойная мама. Потому что каждая мама старается для своих детей что-то приучить, чтобы дети в будущем все знали именно такое национальное, чтобы в семье вот этот колорит, национальный дух всегда оно держался. Мама всегда для этого вкладывала свои, в свою лепту вкладывала. Hatice hanım qavrulğan çibereklerniñ qoqusı er bir ölüniñ canına tiye degen ümütte. Есть духи, которые переносят вот этот запах. Прежде чем масло наливать в сковородку, естественно, про духов вспоминаешь, делаешь молитву, значит, читаешь молитву, чтобы до них тоже это доходило, запахи именно нашего крымско-татарского блюда. Adet üzre pişirilgen yemekler soy-soplarğa, yaqın adamlarğa, dostlarğa ve qomşularğa darqatıla. Hatice hanum da qomşusını çiberek ile sıylamağa qarar aldı. Я разношу уже по соседям, так как соседи знают прекрасно, что у нас есть в год один раз такой большой праздник. Именно в этот праздник готовятся крымско-татарские чебуреки. Естественно, мы раздаем по соседям, чтобы они тоже знали и вместе с нами радовались в этот день. Oraza bayramnıñ birinci künü saba erte episi musulmanlar camilerge aşıqalar. Anda bayram namazı qılına. Namazdan soñ ise er kes bir-birini muqaddes Oraza bayramı ile hayırlay. Böyle qoqu çıqarmaqnı epimiz yahşı bilemiz. A, biz qoqularnı çıqarğanda böyle aytalar ki, qavurılğan böyle aşlar olmaq kerek ve olarnı yapqanda dua etip, ölülerniñ canına tiymesi aqqında biz rica etemiz. Ve ondan da ğayrı, eki kere biz qoqu çıqaramız ya da umumen Alğanda dualar etkende de qoqu çıqaramız. Yoq, asılında böyleliknen biz qoqu çıqarğanda, güzel aşlar pişirgende biz mıtlaq böyle ölülerimiz de içün dua etemiz, amma kene de bu qoqular olarğa da Yetsin dep. Yetmezler, olar is etmeyler, amma kene de biz olar içün mıtlaq dua yapmamız kerekmiz. Ve, elbette ki, bayram künleri mezarlıqlarğa barıp, anda da dualar etmemiz kerek. Mıtlaq. Doğru aytasıñ ve şu cümleden bizge qoşulğan daa bir vatandaşımız bar. Biz sizni diñleymiz. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Bayramlarıñız mubarek olsun. Bayramlarıñız mubarek olsun. Bütün cemaatım tutqan orazalar qabul olsun. Sağ oluñız. Adıñız, soyadıñız ve qayerden bizge telefon açasıñız? Это Gvardeyskaya Ablâzovı. Maşalla ve bütün bu aileñiznen başqa insanlarımıznı hayırladıñız. Bizge qoşulğanıñız içün sağ oluñız. Biz öz Bütün efirimizni cemaatımıznıñ sofraları bol olsun, evlerinde iyilikler olsun. Çoq sağ Tüm oluñız. niyetlerine yetsinler, tınıçıq olsun, cemaatımız birlik olsun. Men epiñizni sevem. Bayramlarıñız mubarek olsun. Sağ oluñız, sizge de öyle olsun. Böyle etip, aziz teleseyirciler, endi, men bellesem, birinci musafirler de evleriñizge keldi. Olar aqqında böyle tüşüniñiz, yahşılıq yapmaq aqqında, böyle kiçiklerge ibret, yani bizim qartlarımız, yani büyük insanlar öz yapqan işlerinen böyle balaçıqlarğa közgü kibi olalar. Olarnı böyle doğru terbiyelemek maqsadında. Siz, aytalar ki, halqımızda böyle atalar sözü bar, Quş evde körgenini yapacaq. Demek, siz er bir basqan böyle, er bir böyle basqan yoluñızda, basqan yeriñizde er bir şeyni tüşünip basıñız. Çünki yarın sizniñ balañız sizniñ yoluñızdan ketecek. Nasıl etip böyle bayramğa azırlanmaq, nasıl balaban insanlarımızğa böyle ürmetni köstermek? Ve bizge ürmet köstergen böyle vatandaşımız bizge bağlandı. Allo, selâm aleyküm. Allo, buyurıñız. Allo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, Oraza bayramıñız mubarek olsun. Sağ oluñ, sizge de say olsun. Adıñız, soyadıñız ve qayerden bizge telefon açasıñız? Men Ayşe hanum, Aqmeçitten sizge bayramlarnı hayırlayım, ömürleriñiz uzaq olsun, bizim halqımız össün, büyüsün, ömürleri uzaq olıp, qısmetleri bol olıp, ya. Amin, çoq sağ oluñız. Bol olsun, Alla sağlıqlarıñıznı bersin. Sağ oluñız, biz de sizge aynı tileklerni bildiremiz ve er vaqıt sizniñ sofrañız tolu olsun. Allahım sizge de sağlıq, selâmetlik bersin. Aha, sağ oluñ. Aha. Gülcan, bilemiz ki, bu bayram künleri biz musafirlikke baramız, bu pek güzel bir adettir ve elbette ki, dinimizge köre bir insan musafirlikke barsa, bu musafirlikke olğan evinde olğanı vaqtı Müddetçe melekler de onıñ içün dua yapalar ve, elbette ki, musafirlikke, musafirlikten başqa hastalarımıznı da ziyaret etmek kerekmiz, olarğa da güzel keyflerni bağışlamağa kerekmiz ve bu şeylerni yapsaq, elbette ki, çoq sevaplarnı qazanarmız, inşallah. Maşallah ve bizim endi daa bir vatandaşımız bar, bizge qoşulğan vatandaşımız bugün aktiv böyle evde oturalarmı ya da musafirlikke baralar, olar bizge telefon açalar. Allo, selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Nasılsıñız? Menim adım Alo. Buyurıñız, buyurıñız. Biz sizni diñleymiz. Menim adım Selime, men sizge Qurman rayonından telefon açam, Cuma köyünden. İster edim bütün bizim din qardaşlarımıznı, bütün qırımtatarlarnı Oraza bayramınen hayırlamağa. Bütün siziñ hadimleriñizge de bayram hayırlı olsun. Elbette, qorantalarımızda sağlıq, selâmetlik, baht, saadet ve quvançlı ömürler olsun. Elbette, sofralarımız da bereketli olsun. Çoq sağ oluñız, sizge de bu tileklerni bildirem ve bütün Qurman qasabasına öz selâmlarımıznı yollaymız. Acayip musafirler ve acayip böyle musafirlikke kelgen insanlar ve ondan da ğayrı olarnı qarşılağan insanlarımız bar. Amma nasıl bir-birimizni körgenimizde, qarşılağanımızda ve bu gün mubarek bayram kününde biz ediyelernen tanış olamız ve ediyelerni alamız, beremiz. Amma bizim eñ böyle qıymetli er bir insan içün ediye, men bellesem, onıñ balası ya da bir şeyni yapqan insan. Amma bizge da bir qoşulğan insanımız bar, men bellesem, olarğa böyle acayip sözni bermege tırışamız. Buyurıñız, soñ biz devam etecekmiz. Allo, selâm aleyküm. Allo, selâm aleyküm. Sağ oluñız, telefon açqanıñız olsun. Sağ oluñız, bizge qoşulğanıñız içün. Bereketler, tınçlıq-amanlıq, qorantalarımızğa bereket, ölülerimizge rahmet, sizlerge uzaq ömürler bersin Allah tarabı. Sağ oluñız, hayırnen bizge telefon açasıñız ve özüñizni adıñıznı aytsañız. Kamenkadan Remziye. Maşallah, böyle acayip yerden, yani Aqmescit bugün uyandı, biznen uyandı, Aqmescit degil, bütün Qırım, çünki em Sudaq olsun, em Kerç olsun, ya da Kezlev olsun, Qurman olsun bizge bağlandılar. Amma diger qasabalar da endi uyanıñız, bizge telefon açıñız, biz sizni bekleymiz. Biz ediyeler aqqında laf yürsettik. Demek, eñ yahşı ediyeler bizim kiçkene balaçıqlarımız tarafından yapılğan ediyelerni alsañ, öz qollarınen yapılğan şeylerni açsañ ve sen içün qıymetli şey yoqtır, çünki bu şeyni seniñ balañ yaptı. Keliñiz, nasıl ediyelerni bizim balaçıqlarımız yapqanınen tanış olayıq. Selâm aleykum, дорогие телезрители! Oraza bayram hayırlı olsun! Все вы знаете, что в нашем народе существует традиция дарить друг другу подарки на праздники. И я думаю, что если этот подарок сделать своими руками, то он будет приятнее вдвойне. Сегодня мы будем делать букет, который состоит из вот таких вот цветочков. который делается очень просто. Для этого нам понадобится вот такая гофрированная бумага, ну, кусочек лески, можно ленточку, все, что ну, вам нравится, конфета, а, специальная лента, вот такая вот проволочка, и я взяла вот такие стразы для украшений и ножницы. Такой бутончик делается очень просто. А, мы берем бумагу, нужно ее вот так свернуть и придать ей более мягкую форму, как вам нравится, как вам угодно. Теперь в центр мы ставим конфету и делаем вот такой вот бутончик. Теперь мы берем кусочек лески. Я беру леску, можно взять ленточку, можно взять ниточку, кому как нравится. И вот здесь вот закрепляем наш цветочек. И подрезаем. Этот цветочек можно оформить, как вам нравится. Я взяла стразы, которые очень легко клеятся. И вот так вот несколько камушков мы можем приклеить сюда. Теперь мы делаем ножку для нашего цветочка. Для этого понадобится вот такая вот проволочка и специальная лента. Мы оставляем небольшой кусочек проволочки не завернутым. И мы заворачиваем нашу проволочку в эту ленту, плотно закручиваем. Здесь мы подрезаем. И еще раз хорошенько закручиваем. Вот такая веточка у нас получилась. Теперь мы берем аккуратно, прокалываем нашу конфетку. Вот такой цветочек у нас получился. Таких цветочков нужно сделать несколько, чтобы у нас получился букет. Чем больше таких цветочков мы сделаем, тем пышнее получится наш букет. И я оформила свой букет вот так. Сейчас мы вложим этот цветочек сюда аккуратно. Вот так вот. Оформить его можно как букет, можно оформить в корзине, в коробке, в любом цвете, кому как нравится. Вот такой букет у нас получился. Его можно оформить так, можно оформить по-другому. Главное, чтобы это было сделано с душой. Дарите друг другу подарки и душевное тепло. Allah razı olsun bizim mühbirimizden, kerçekten de güzel tevsiyelernen ile paylaştı. Men bellesem, er bir insan böyle güzel bir ediyeni alsa, pek sevinir. Çünki bu ediye öz ellerimiznen yapılğandır. Ve, elbette ki, dinimizde de sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem ediyeleşmeniñ müimligini şu hadiste böyle qayd etti, Ediyeleşiñiz, çünki ediyeleşmek siziñ arañızda sevgini arttırır. Ve böyleliknen eñ güzel ediye, elbette ki, tebessümdir. Ve böyleliknen keliñiz, bir-birimizge tebessüm etip, sadaqamıznı bereyik. Ve bilemiz ki, Ramazan ayınıñ soñlarında bütün musulmanlar ihtiyac duyğan insanlarğa fidye sadaqanı bereler. Amma onıñ vaqtı keçti de, bayram namazına qadar berilmeli. Elbette ki, eñ yahşısı bu fıtır sadaqanı bayramdan evel bermektir. İhtiyac duyğan insanlar da özlerine bir şeyler alıp, bayram sevinçini da yaşasınlar. Amma kene de yetişmegen insanlar da Amma bayramdan. endi lafıñnı bölecem. Aytqanım kibi, biz Bağçasaraydan böyle telefon bağını bekley edik. Çünki böyle Qırımnıñ eski merkezine biz bağlanmağa istey edik. Amma bizim arzularımız amelge aştı. Bizge bağlanğan insan bar. Allo, selâm aleyküm, Bağçasaray ekenmi? Aleyküm selâm. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm, bayramlarıñız mubarek olsun. Siz qayerden bizge telefon açasıñız? Biz Bağçasaray rayon Albat köyünden. Men Asanov Bilâl Seydametoviç, din cemiyetiniñ reisi olam men. Memnun oldıq. Sizlerni Oraza bayramına hayırlayım. Çoq Alla sağlıqlarıñıznı bersin. Çoq yahşı. körsetüvler alıp barasılar. Maşşalla, maşşalla sizlerge ve bütün Qırım halqını bugünki Ramazan bayramınen hayırlayım. Uzaq ömürler körsünler, sağ-selâmet olıp Vetanımızda yaşamaqlar nesip etsin er kese. Ve men polkallar adından bütün soy-soplarımız adından bayramlarnen hayırlayım. Sağ oluñ, var oluñ. Sağ oluñız. Böyle sizge de bayram mubarek olsun. Biz sizni bekledik, Bağçasaraynı. Amma diger endi böyle başqa qasabalarımız da artta qalmasın. Bizge telefon açıñız. Endi men bilesem, haritanı alsaq, qayerden isteysiñ telefon bağını? Canköyden, meselâ. A men Qarasuvbazardan. Demek, biz sizni bekleymiz. Olsun Qarasuvbazar ya da Seyitler olsun, bütün yerden telefon aça bilesiñiz, biz quvanacaqmız. Demek, böyle fıtır sadaqası aqqında biz laf ete edik. Mına, berip olamağan bizim vatandaşlarımız fıtır sadaqasını bayramdan soñ bere bilelermi? Elbette ki, eñ yahşısı bayramdan evel ve bayramdan evel bu sadaqanı bermek kerektir. Çünki ihtiyac duyğan insanlar bayram sevincini da paylaşması içün, özlerine bir şeyler, bir şeyçikler alması içün güzel bir fırsat olur ve kene de eñ sadaqa yahşısı, tarzında berilecek. Elbet, sadaqa tarzında. Bu yıl Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi tarafından eñ az 200 kümüş dep böyle bir miqdar oldı ve er insan öz qorantadan Er bir insan içün 200 kümüşten ihtiyac duyğan insanlarğa bermeleri kerek. Maşallah, ve er bir insan bere, amma aileniñ başı bermek kerek. Şu fırsattan faydalanıp, bizge ta bir yerden telefon açtılar. Keliñiz, bileyik, nasıl yer eken. Allo, selâm aleyküm. Allo, selâm aleyküm. Bayramlarıñız mubarek olsun. Qayerden bizge telefon açasıñız? Men sizge Bağçasaray rayonından, Asakoç-Saladan Maşallah, maşallah. açam. Adıñız, soyadıñız? Menim adım Seytmemetova Elmira. Maşallah, Men buyurıñız. sizlerni Oraza bayramnen hayırlayım. Çoq sağ oluñız, Allah razı olsun. Tutqan orazalarıñız, yapqan ibadetleriñiz Allah Teala qabul etsin inşallah. Sizlerge de çoq-çoq sağ ol, yapqan işleriñiz içün sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Yaqınlarıñızğa Allah sizge, selâm. sizge sağ-selâmetlik tileyim. Çoq sağ. Sağ oluñız. Biz de sizge böyle isteklernen yanaşamız. Bağçasaray şeerine böyle selâmlarımız, sizniñ telefonlarıñıznı bekleymiz. Başqa qasabalarımız da aktiv uyansınlar, bizge hoş oluñız. Böyle fıtır sadaqasınıñ endi böyle daa bir kere hatırlatsañ ve bizim vatandaşlarımız. Elbette ki, fıtır sadaqası bayramdan evel berilmesi kerek ve eñ az olaraq 200 kümüşten bermek kerektir. Elbette ki, Daa da çoq bermek de mümkün, amma eñ az 200 kümüşten. Biz añladıq, demek, er bir şey sadaqa tarzında olıp keçecek. Siz yahşılıqlarnı yapıñız, amma aqçası, parası olğan insanlar böyle muhtac insanlarğa er vaqıt yardım bereler. Ramazandan da ğayrı siz öz yardımlarıñıznı köstere bilesiñiz. Yürgen yoluñızda er vaqıt tüşüniñiz, siz de böyle bugün uyandıñız, bu dünyağa, bu dünyada yaşaysıñız ya da yañı evlâtlar dünyağa kele. Demek, biz er bir fırsattan faydalanıp, Allağa şükürler etmek kerekmiz ve siziñ yardımıñızğa muhtac olğan soy-soplarıñızğa, Umumen başqa insanlarğa yardım etseñiz, Allahu Teala sizge eki beraber, sizge çoq etip er bir şeyni berecek. Bu aqta da tüşüniñiz. Keliñiz, endi böyle Allahqa güzel sözlernen yalvaramız, özümizniñ dualarımıznı etemiz, amma böyle acayip insanlarımız bizge telefon açalar. Buyurıñız, allo, selâm aleykum. Tınçlıq, savlıq sizlere. Amanlıq, kelecek yıllar da yetksin. Sağ oluñız, qayerden bizge telefon açasıñız? Men Rodnikovıdan epiñize selâm, hayırlayım. Adıñız? Adım Urmuz. Maşallah. Ve bizge böyle Aqmescitten telefon açqanıñız içün, Aqmescit qasabası, pek memnunmız. Qoşulıñız, diñleymiz. Aziz teleseyirciler, er vaqıt böyle bayramlarıñız, sofralarıñız tolu olsun, yahşılıqnı yapıñız, büyük insanlarımızge ürmetni kösteriñiz. Böyle musafirlikke barıñız, kiçkenelerni böyle ediyelernen, bahşışlarnen quvandırıñız. İndistan aqqında laf yürsetsek, böyle İndistanda ekinci böyle dinlerden sayılğan bu İslâm dinidir. Amma böyle acayip. Şeyler, statistikağa binaen, anda 165 million insan yaşay eken. Olar da musulmanlar, olarnıñ biznen böyle tilleri farqlı olsa da, amma olar musulman halqlardır. Bizge qoşulğan vatandaşımız bar. Allo, selâm aleykum. Aleyküm selâm. Men Bağçasaraydan Zera Asanova. Er kezni, cümleden beraber, hayırlayım Oraza bayramdan. Alla Taalâ er kezge hayırlı ömür, uzaq ömür bersin. Soy-sopumı hayırlayım. Sağ oluñız. Alla Taalâ sağlıq-selâmetlik bersin. Alla Taalâ yılına da qısmet etsin. Ya Rabbim, Allam. Ağlamañız, bugün bayram. Ağlamañız. Eto radostnıy, eto radostnıy slözı. Alla sağlıq bersin, selâmetlik bersin. Cümleden beraber, er kesge bergende mağa da bersin. Sağ oluñız, bizge telefon açqanıñız içün. Sizge de böyle bayramımız mubarek olsun aytmağa isteyim. Ve umumen Bağçasaray, bizim merkezimiz, hanlarımıznıñ paytahtı olğan Bağçasaraydan bizge telefon açtıñız. Sizge de savluq, böyle qaviylikni tileymiz. Bizim böyle soframızdan sizniñ sofrañızğa selâmlar. Sağ oluñız, vatandaşlarımız, körgeniñiz kibi, bizim böyle efirimizde, böyle ekranlarımıznıñ astında telefon nomeralarımız bar, bizge bağlanıñız, öz yaqınlarıñızğa özüñizniñ istekleriñizni bu muqaddes künde bildiriñiz. Elbette ki. Bilemiz ki, Ramazan ayında tutulğan orazalar kerçekten de pek büyük bir faziletini tutalar. Ve bilemiz ki, cennetniñ sekiz qapusı bardır ve bu qapulardan birisi bu Ramazan orazasını tutqan insanlar içün yapılğandır. Onıñ adı Reyyandır ve böyleliknen bu qapudan sadece orazanı tutqan musulmanlar kirecekler. Ve bilemiz ki, Ramazan Ramazan ayında ve atta bütün ayatımız devamında sadaqa bermek de pek müimdir. Ve cennetniñ qapulardan birisi bu sadaqa bergen insanlar içün yapılğan bir qapudır ve bu qapulardan sadaqa bergen, çoq sadaqa bergenler kirecektir, inşallah. Maşallah, ve bizge qoşulğan daa bir vatandaşımız bar. Selâm aleyküm, allo. Allo, selâm aleyküm. Bayramlarıñız mubarek olsun. Sağ oluñız, sizge de bayram Qayerden bizge telefon açasıñız ve soyadıñıznı aytsañız, lütfen. Da, menim adım Bahtiye hanum. Men Krasnoperekopsk rayonından İstoçnıy köyünden. Sizni bayramnen hayırlayman. Çoq sağ oluñız. Bizim memlekette bizni televizor qarşımızda oturğan musulman adamlarını Oraza bayramnen hayırlayman. Bizim qorantamızda dört balam, epimiz oraza tuttıq, inşallah Alla qabul etsin. Maşallah, Allah qabul etsin, Da, inşallah. Oraza vaqtı Voinka köyüne qatnadıq iftarğa, soğa qazançılarğa, er kesge teşkil etken balalarğa bizim aldımızğa aşlar qoyğanğa balaban balaban sağ olsun deymiz. Çoq sağ oluñız. Endi menim bir nem bar, endi mına bizler ana-babamızdan eşitken şeylerimiz, mına balalarımız endi neden bayramdan keldiler, Endi şunı aytacaqman, bizler endi bayramdan kelgen soñ, bayram taziye degen şey bar, adetimiz. Mına bizler şimdi endi birinci bayramı dep ölülerni şoğa qayırlamağa baramız. Mına kimge barayıq desek, bir kimse bizde onday şey yoq, bilmeymiz aytalar. A bizde onday adet bar, şonda bir endi añlatsañız. Men bellesem, bizim böyle vatandaşımız hayırlamaq sözüni ayttı. Demek, biz hayırlamaymız, hatırasını añmaq maqsadında başqa insanlarğa. Añlatmaq, da. Bayram taziyede barmaq kerek, dep ayta edi. Bizler onı tutamız. Men özüm Qaşqadarya oblastında, Yakkabaq rayonından. Sağ oluñız, sualiñiz Sağ oluñız, Alla sağlıq bersin. Aha, kelecek bayramlarğa, orazalarğa Allam qısmet etsin. Sağ oluñız, qızlar, bizler er vaqıt sizni televizorda köremiz, quvanamız. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Allah tutqan orazalarıñıznı qabul etsin, inşallah, ve epimizni, inşallah, Firdevs cennetinde, eñ yüksek mertebedeki olğan cennetinde epimizni anda Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem qarşılaşsın, inşallah. Doğru aytasıñız, biz er vaqıt böyle büyük bu dünyadan ketken vatandaşlarımız içün dua etmek kerekmiz, olarnıñ hatırasını añmaq kerekmiz. Daa bir vatandaşımız böyle Qırımnıñ nasıl tarafından bizge telefon açqan eken, şimdi bilecekmiz. Allo, selâm aleyküm. Bayramıñız hayırlı olsun, bütün. Çoq sağ Sağ oluñız, sizge de öyle olsun. Aytıñız, nasıl yerden bizge telefon açasıñız? Alla sağlıq bersin. Birlik bolsun, muhabbet. Sağ oluñız, añladıq. Ve nasıl yerden bizge telefon açasıñız? Adıñıznı aytsañız ve nasıl yerden? Amma men bellesem bağ üzüldi, amma men inanam ki, Qırımnıñ bir köşelerinden bizge telefon açqan, amma ola bile ki, başqa memleketlerden. Çünki Millet telekanalını çoq yerlerde seyir eteler. Biz fırsattan faydalanıp, daa bir kere sizni Oraza bayramnen hayırlaymız ve er vaqıt İslâm dinimizde olğanı kibi, biz İslâmğa öz sevgimizni aşırmaqtan ğayrı, biz yaş nesil böyle ilimge de dalmaq kerekmiz, cail olmamaq kerekmiz. Bizim vatandaşımız qoşulğan edi, amma üzüldi. Daa bir kere bizge telefon açtı. Allo, biz sizni diñleymiz. Alo. Alo, men Taman qasabasından etem. Qayerden? Taman degen qasabadan. A, añladım. Bütün qırımtatar halqını, doğmuşlarını, hepsini Oraza bayramnen hayırlayım. Amin. Cümlemiz, hepimiz kelecek yılı kene körüşeyik. Sağ oluñız, siz. Millet hayırlayım. Sağ oluñız, siz Taman dediñiz, men yañlışmadım, eşittim. Osman, Osman. Aha. Çoq sağ oluñız, anda yaşağan vatandaşlarımızğa ve bütün musulman halqına da öz selâmlarımıznı yollaymız. Sizge de Oraza bayram ve bütün böyle musulmanlarğa mubarek olsun. Sağ oluñız. Sağ oluñ. Böyle etip, aziz vatandaşlarım, körgeniñiz kibi, çoq yerlerden bizge telefon açalar, biz pek memnunmız, çünki siz bayram sofrañızda bizge de yer azırladıñız, demek, Millet taqımı siziñ törüñizde er vaqıt olsun, biz inanamız, siz bizni seyir etesiñiz, bizge bağlanıñız, öz istek-duyğularıñıznı aytıñız ve bütün, men bellesem, dünya sizni eşitecek, bu fırsatnı qaçırmañız. Endi vaqıt böyle acayip, siz bizge ediyelerni, güzel sözlerni aytasıñız, endi bizden de nevbet sizge acayip bir yırnı taqdim etmege. Doğru, sağ olsun, böyle acayip yırlarnen bizim vatandaşlarımız quvandıra. Bayram sofralarıñız bereketli olsun. Epimizni Allahu Teala bu sofralarğa sağ-selâmet yetkizdi ve bizim cennet qapularımız oraza tutqan insanlarımızğa inşallah açılır. Ve umumen daa bir böyle yekünlemekten evel bizim acayip bir musafirimiz bar, biznen bağlanğan insanımız. Alo, selâm aleyküm. Alo, selâm aleyküm. Sağ oluñız. Ve nasıl yerden bizge telefon açasıñız? Selâm aleyküm, qızlar. Selâm aleyküm, studiya. Men Qarasuvbazardan telefon açam. Beklegen yerim. Buyurıñız. Zenife hanım, Vişnıy köyünden telefon açam. Çoq sağ oluñız, diñleymiz. Men özümi halqımı, özümi Qırım halqımı bayramnen, Ramazan bayramnen hayırlamağa isteyim. Özüm halqıma sağlıq, selâmetlik, çoq yıllar yaşamaqlar qısmet etsin, yenegi Ramazan bayramlarğa kelip nasip eylesin epimizge, cümlemizge. Mına, sizlerin baqıp, pek qaveler, çay içip, sizlerin baqıp oturamız. Allah sağlıqlarıñızın bersin, qızlar. Sağ oluñız, böyle sizge de aynı tileklerni bildiremiz ve Büyük İpek yolu olğan o keçirilgen yerge, Qarasuvbazarğa öz selâmlarımıznı yollaymız. Anda da güzel camiylerimiz böyle bar ve o şeerniñ tarihı pek müimdir ve pek güzel yer. Elbette, yaqında mına da güzel bir cami quruldı, kerçekten de böyle mücizeviy, pek güzel bir camidir. Ve men de bütün siziñ aytqanıñız tilekleriñizge qoşulıp, bütün musulmanlarnı, bütün vatandaşlarımıznı mubarek Ramazan, Oraza bayramıñız ile hayırlayım. Bu mubarek künlerimiz güzel keçsin, kene de Allahu Teala tutqan orazalarıñıznı, qılğan ibadetleriñizni ve, elbette ki, bütün dualarımıznı qabul etsin, inşallah, ve Firdevs cennetinde epimiz anda qarşılaşayıq ve Allahnıñ razılığını qazanayıq, inşallah. Sağ ol, Lilâ. Ve bizge soñki daqqalarda qoşulğan vatandaşımız bar. Allo, selâm aleyküm. Allo. Alo, selâm aleyküm. Sağ oluñız telefon açqanıñız içün, bayramlarıñız mubarek olsun. Adıñız ve qayerden bizge telefon açasıñız? Alo. Alo, men Canköy rayonından. Maşallah, Canköy de bizge qoşuldı. Buyurıñız, diñleymiz biz. Oraza bayramları hayırlı olsun. Bütün musulman halqına sağlıq, selâmetlik, amanlıq tileyim. Çoq sağ oluñız bizge qoşulğanıñız içün. Qırımnıñ bütün böyle yerleri qoşulıñız. Bizim marafonımız devam etecek. Afsus ki, bizim vaqtımız endi soñuna keldi. Şu sıradan sizge neni tilemege ister edim? Sağlıq, selâmetlik, yapqan orazalarıñıznı, tutqan orazalarıñıznı, yapqan dualarıñıznı Allahım qabul etsin. Epimizni böyle bu ayda, biz mubarek ayda ep er bir insan, sağlam olmağan insan özüniñ böyle sağlığını tikledi degen ümittem. Böyle diger yurtlardan uzaqta olğan vatandaşlarımız Vatanımızğa keldi dep böyle inanam. Bu yerde olayıq, beraberlikte, ana Vatanımız Qırımda mabetlikte yaşayıq. Allahu Taalâ kelecek bayramlarğa da bizni yetkizsin. Endi sözni böyle acayip bizim meslekdeşlerimiz Adile ve Mavilege berecekmiz. Olar bizim marafonımıznı devam etecek. Keliñiz, endi böyle acayip muzıkal taqımdan bizim marafonımızğa qoşulıñız. Ürmetli teleseyircilerimiz, meraba, aziz dindaşlarımız! Niayet, çoq beklenilgen bayramımızğa da qavuştıq. Yani Ramazan bayramımız, Oraza bayramımız er kes içün, cümle musulmanlar içün hayırlı ve mubarek olsun kene bir kere. Sizlerni men, Mavile Eyüp ve Adile Topçı selâmlayıq. Kerçekten de bugün bütün musulman ümmeti muqaddes Oraza bayramını qayd etmekte. Qırım yarımadası da istisna degildir. Endi bilgenimizge köre, Qırımnıñ er bir köşesinde bayramlıq namazları qılındı. Aslında da Alla qabul etsin, tutqan orazalarıñıznı, qılğan namazlarıñıznı ve yapqan ibadetleriñizni Alla qabul ve maqbul eylesin, dostlar. Biz ise telemarafonımıznı devam etmektemiz ve kerçekten de bizim bizim vatandaşlarımız köremiz ki, faal iştirak eteler. Qoşulıñız, özleriñizniñ tilekleriñizni bütün musulman ümmetine seslendire bilirsiñiz. Sayğılı dostlar, sizge kene de bizim telefonımıznı hatırlamağa ister edik ki, qoşma yedi 978 095 41 45. Bu telefon vastası ile siz bizim bütün, bütün bizim musulman qardaşlarımızğa öz tilekleriñizni ayta bilesiñiz. Biz de devam etemiz bugün böyle bayramlıq marafonımız, er bir bayram, elbette ki, bahşışlar ile ola. Şunıñ içün bizim studiyamızda, studiyamızğa telefon açıñız, bizim meraqlı suallerimizge cevap beriñiz, biz ise sizlerge güzelden-güzel bir bahşışlar ediye etmege endi azırmız. Ve endi menim bu ricama, ğaliba, seslendirilgen insanlar de bar, biz sizni diñlemege azırmız. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Ramazan ayıñız, Ramazan bayramıñız hayırlı ve mubarek olsun! Sizlerniñ de episiñizni hayırlayman. Sağ boluñız. Millet kanalını açqanıñız içün uzun ömürler aqıllı bolıp yaşağanıñızğa inanmadım. Bunday aqıllı ekensizler, bunday talantlı ekensiz. Siziñ bilmegen tiliñiz de yoq, bilmegen diniñiz de yoq, episini bilesiz, episi pek aqıllısız. Men iç oylamadım. Men Canköyge bazarğa baratan edim. Bu bazarcılarnı körip, bizde bunday talantlı, bunday aqıllı kişiler barlığını bilmedim. Mınav Millet kanalığa balaban selâmlar berem. Men anam, babam yaşaytan edi Ableşte, İçki rayonda. Veliyevler, Sılqa ve Seydametler edi. Özbekistanda qaldı olarnıñ nesi. No, anamnıñ köz yaşını, babamnıñ köz yaşını körgenim yoq qıyınçılıq vaqıtta. No, er vaqıt anam oturğan yerinde cırlaytan edi. Sav bol da, millet, yahşı da bugün yuqlasañız. Sav bol da, millet, yahşı da bugün yuqlasañız. Başıñnı sıypap, közüñni ay cımdırsam da, Başıñnı sıypap, közüñni ay cımdırsam da, dep cırlaytan ediler. Köz yaşlarını körmedim. Amma. Avursam, hastalansam, ha Qırımğa bararsız, Qırımnıñ balçığında az babaylarğa bararsan, anda sen tüzelersen deytan edi. Şimdi aytacaq lafım şu, Millet, Millet kanalına bek balaban savlıq isteymen. Şundan soñ men kördim. Şundan soñ kördim men aqiqiy tatar qızlarını, cigitlerini, yırlarını. Üyde men uje 83 yaştaman, üyde oturaman bir özüm, televizorge qarap em cılayman, em cırlayman, unutqan sözlerini esliymen. Sav bolıñız, ömrüñiz uzun bolsun. Sav bolıñız, bek yaman dülbersiz, bek yaman dülbersiz, sav bolıñız. Çoq Siz de sağ çoq oluñız. sağ oluñız. Böyle samimiy sözleriñiz içün kerçekten de bizim halqımız çoq qıyınlıqlarğa, manialarğa oğradı. Lâkin buna baqmadan, bir şeyge baqmadan iç bir vaqıt baş egmedi. Bugünki künde qartlarımıznıñ yardımı ile bugün biz ana toprağımızda, Qırımda bahtlı ömür keçirmektemiz. Elbette de, bu fırsattan faydalanıp, qayd etmek ister edim ki, bütün vatandaşlarımızğa, qartlarımızğa çoq sağ oluñız, siziñ yardımıñız ile bugün biz ana toprağımızda, Qırımda yaşaymız. Tamam siziñ yardımıñız ile bizim telekanalımız da çalışa ve er bir böyle telefon açqan bizim vatandaşlarımızğa kerçekten de biz sıñırsız teşekkürlerimizni bildirmege ister edik ki, Biliñiz, telekanalımız sizler içün çalışa. Telekanalımız milletimizniñ eñ aktual mevzularını açıqlamağa tırışa ve halqımıznıñ tek inkişafı içün çalışa. Ve bilesiñiz ki, aziz dostlar, bizim bu studiyağa telefon açqan bitamız ayttı ki, em ağlayım, em yırlayım siznen beraber. Daima biznen beraber yırlañız, külüñiz, şeñleniñiz ve bizim Qırımımızda Er şey güzel, er şey güzel olacaq ve er daim öyle olacaq. Amma bizim marafonımız devam ete ve bu telefon marafonı demege de qorqmayım, çünki kene de telefon açqanlarımız bar. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Oraza Adıñız ne, bayramlarıñız nerden hayırlı olsun. telefon açasıñız? Men Aqmescitten telefon açam, menim adım Enver. Sizlerni ve bütün Qırımnı Oraza bayramnen hayırlamağa isteyim. Öz adımnen, qoranta Sağ adımnen. oluñız, sağ oluñız, sizge de şay olsun. Er kes, er kesge çoq-çoq bayramlarğa yetişmege Alla nasip etsin. İnşallah. İyiliklerde epimiz körüşeyik. İnşallah körüşürük. Cümlemizge. Keyfiñiz nasıl? Sabañıznı nasıl başladıñız? Saba, sabamıznı başladıq DKPde. Müfti beyimizniñ artımızdan namaz oqudıq. Allah qabul etsin. Allah razı olsun, onıñ nasiyetlerini diñledik. Çoq-çoq yahşı, güzel laflar söyledi, milletni birleştiren. Ondan da Allah razı olsun. İnşallah, epimizden Allah razı olsun, Allah qabul etsin qılğan namazlarıñıznı, yapqan dualarıñıznı ve seçken yoluñıznı da Allah qabul etsin. Ve cümle musulmanlarımızğa kene de neni aytmağa ister edik ki, bu mubarek Ramazan ayı, yani yılnıñ eñ sıcaq künlerine tüşti. Amma bizge mücizeni Allah bağışladı. Bu künleri, işte, 30 kün devamında bir böyle sıcaq kün olsa, güzel. Belki o da olmadı. Yağmurlar yağa edi, bulutlar kökümizni qavrap ala edi ve böyle güzel, yani oraza tutqanlar içün güzel ava edi. Böyle salqınca edi ve oraza Allah bizni tutmağa acıdı. kerçekten de e. Orazanı tutmağa kerçekten de qolay edi. Ve bu da bizim sevimli Allahımıznıñ bir mücizesidir, bizge mücize olaraq yollanıldı. Ve sayğılı bizim dostlarımız, bugün biz sizlernen beraberlikte ve sizlerni de bu güzel bayramnen hayırlamağa ve sizlernen bayram sofralarımızda toplanmağa ğayet quvanamız ve kene de cümle musulman qardaşlarımız içün bu Ramazan, bu çoq beklenilgen Oraza bayramımız hayırlı olsun. Dostlar, bilemiz ki, şimdi, men bellesem, er bir qorantada baht üküm süre, çünki büyük Oraza bayramımıznı qayd etmektemiz. Endi yaş nesil qartlarımızğa barıp, ellerini alıp, bayram ile hayırlaylar. Kerçekten de bu acayip bayramdır. Bu, kerçekten aytsam da, bir şeyge baqmadan, bizler bu bayramğa yetiştik, Allahnıñ yardımı ile, Allahnıñ rizasını qazandıq. Asılında da bilemiz ki, Qırımnıñ er bir köşesinde Ramazan ayı devamında kütleviy iftarlar keçirildi. Bizler canlı efirimizde sizler seyir etkendirsiñiz ve elbette de bizler pek quvandıra ki, yaş nesil dinimizge sarılalar, medeniyetimizni bilmege tırışalar, tilimizni da, tarihımıznı da. Bu pek quvandıra. Bugünki künde çoq fursatlar bar, dostlar. Bu fursattan biz faydalanıp, Qırımda, ana toprağımızda inkişaf etmek kerekmiz. Tamam böyle fırsatlarından nevbettekisi, bizim studiyamızda telefon açmaq ve telekanalımıznıñ yardımınen bütün cianda yaşağan musulmanlarnı bu güzel bayramnen hayırlamaqtır. Ve bu fırsatnen faydalanğan bizim nevbetteki vatandaşımız endi bağda. Alo, selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Adıñız ne, nerden telefon açasıñız ve Oraza bayramıñız hayırlı olsun. Ah, sağ oluñız. Men Çisinka qasabasında yaşayman. Adım Necmiye hanım. Memnün oldıq. Hoş keldiñiz efirimizge. Ramazan ayı, Ramazan ayı sizler içün nasıl keçti ve bugünki sabañıznı nasıl qarşıladıñız? Ramazan ayı bek güzel keçti. Oraza tuttıq, Allağa şükür, mına bugün bayramğa qavuştıq. Çoq sevinemiz. Balalarımız, eşimiz episi camige bardılar, bayram namazına qatıldılar. Men ise mına siziñ programmañıznı sabadan berli baqıp oturam. Lâkin bek zor oldı sizge tüşmesi. Allağa şükür ki, ne ise de bağlanma çare oldı. Endi men sizge, siz millet tele qadımların ve bütün Qırım yarım adasında yaşağan musulmanlarnı, musulman ümmetin bayram ile hayırlayım. Sağ oluñız. Er kesge qaviy sağlıq, uzun ömür, kelecek Ramazanlarğa sağ-selâmet yetişmek bizge Alla nasip eylesin. Soñ daa ne aytmağa ister edim, men nede faydalı bilgi nesinde tsentrde oquyman. Anda bizim ocalarımızğa çoq-çoq selâmlar yollamağa isteyim ve olarnı bayramnen hayırlamağa isteyim. Zeynep oca Bairova, Siyare oca, Nazife oca ve menimnen oquğan menim nelerim, sınıfdaşlarım desem de ola, barabar oquğan dostlarım. Hatife hanımğa, Lutfiye, Rebiya, Elmira, Anife, Nadiye hanımlarnı da hayırlamağa isteyim şu bizim muqaddes bayramımıznen. Çoq sağ oluñız, inşallah olar sizlerni eşittiler ve sizge de aleyküm selâm ve hayırlı olsun deyler. Çoq sağ oluñız telefon açqanıñız içün, kene de Muqaddes bayramımız hayırlı ve mubarek olsun! Ve bizim güzel hanımımız ayttı ki, bizge bağlanmağa çoq zor edi. Kerçekten de telefonımız atta parlana. O qadar çoq insan telefon aça bizge. Çoq sağ oluñız, pek müimdir böyle kibi telefon açqanlarıñız, tilekleriñizni eşitmek, siziñ fikirleriñizni diñlemek bizim içün şereflidir. Neçün degende, Bizler sizler içün, bizim halqımıznıñ kelecegi içün çalışamız, çoq teşekkürler bildirmege isteyik. Ve kerçekten de telefon açqanlarımıznıñ sayısı ep arta. Ve şimdi bizge bilesiñ nerden telefon açtılar, Mavile? Qaydan? Keriçten bizge telefon açtılar. Alo, selâm aleyküm, adıñız ne? Adım Lütfiye. Lütfiye hanım, selâm aleyküm, efirimizge hoş keldiñiz. Selâm. Bayramıñız hayırlı ve mubarek olsun. Sağ oluñız, sizde de öyle olsun. Hayırlı bayramlar olsun. Sağ oluñız. Alla epimizge uzaq ömürler olsun. Epimizge küç-taqat bersin, ya Rabbim. Birlik olayıq, muabbet olayıq. Alla quvançlarımızı körsin, episi, ya Rabbim. Amin. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız, telefon açqanıñız içün, öyle uzaqtan bizge bağlanğanıñız içün. Ve sizge de ve siziñ bütün yaqınlarıñızğa da bu muqaddes bayram hayırlı ve mubarek olsun. Biz ise marafonımıznı devam etemiz, doğrumı, Mavile? Elbet. Dostlar, bizim telemarafonımız devam etmekte. Qoşuluñız, telefon açıp, özleriñizniñ tilekleriñizni, belkim de ögütleriñiz olsa, ögütleriñizni de vatandaşlarımızğa, dindaşlarımızğa seslendire bilirsiñiz. Er bir bayram kerçekten de bayram sofrasından başlana ve qırımtatar halqınıñ sofrası kerçekten de qaveden başlana. Ve Mavile, buyur. Ve bizim musafirimiz içün de qave endi azır. Musafirimiz de şimdi studiyamızda olacaq. Ve. Men bilesem, endi qırımtatar qorantasınıñ er bir evinde qoqulı qaveler böyle bardır. Men bellesem, mıtlaq öyledir. Men eminim buna. İşte, böyle olmağa kerektir. Ve şimdi bizge telefon açqanlar de bar. Alo, selâm aleyküm, hoş keldiñiz efirimizge. Selâm aleyküm. Nereden telefon açasıñız, adıñız ne? Selâm aleyküm, Millet studiyası. Aleyküm selâm. Hoş keldiñiz efirimizge. Bayramlar hayırlı olsun. Tutqan orazalarıñız hayırlı olsun. Alla ömür sağlıq bersin sizge. Mavile er kün saba bizge künümizniñ başlamağı sizlernen Alla qısmet etsin. Men Fontan Borçoqraqtan mikrorayonından telefon açam. Çoq sağ oluñız. Sizge de cümle ve cümle musulmanımız, musulman ümmetimizge de çoq beklenilgen Oraza bayramımız hayırlı ve mubarek olsun. Bugünki sabañıznı siz nasıl başladıñız? Erkekleriñiz namazdan qayttımı? Nasıl seyaladıñız olarnı? Namazğa barıp keldiler, qavelerini içtik, dualar oqudıq, Yasin çıqtıq. Güzel, Alla qabul etsin. Alla qabul etsin, Alla qabul etsin. Men bütün özüm dostlarımı, aqrabalarımı, bu Çoqraq rayonımız, Fontanımızdan bütün dostlarımı tebrik etmege isteyim. Alla kelecek Oraza bayramlarğa, Qurban bayramlarğa bala-çağalarınen Qısmet etmeye, kütlemeye qısmet etsin Allam ya Rabbim. Em bir neme Çistinki degen yerge selâm ciberme isteyim, anda tatam yaşay. Kerçke ciberme isteyim selâm, bayramnen hayırlama, Yaltağa, Qırımnıñ eñ köşesinde, er köşelerinde bizim musulmanlarımızğa epsine epsine çoq çoq bu bayramlarğa qısmet etsin, balalarına, torunlarına baş olmağa qısmet etsin Allam ya Rabbim. Milletimizge sağlıq, selâmetlik isteyim. Kelecek bayramlarnı episi yahşı-yahşı beklep almağa, kütlep almağa hayırlayım. İnşallah. Çoq sağ oluñız. Biz de tamamı bu hayırlavlarğa qoşulamız ve biz programmamıznı devam etmektemiz. Çoq sağ oluñız. Bizge taa telefon açmağanlar açıñız. Bekleyik siziñ telefonlarıñıznı. İşte, sayğılı bizim telefon açqanlarımız, sayğılı bizim seyircilerimiz, bizge kene de telefon açqanlar bar ve biz endi olarnen subetleşmege azırmız, doğrumı, Mavile? Elbette, biz er vaqıt azırıq, çünki dindaşlarımıznıñ, vatandaşlarımıznıñ tilekleri, fikirleri bizim içün pek müimdir. Alo, selâm aleyküm. Selâm aleyküm, alo. Selâm aleyküm, qızlar. Aleyküm selâm. Oraza bayram mubarek olsun. Cümlemizge, sağ oluñız. Bu Reşat ağañız Ablezisov. Çoq güzel, hoş keldiñiz efirimizge. Alla razı olsun, bir ay bizim Oraza bayramnen, orazanen hayırlap, oraza aqşamların bizlernen beraber keçirgeniñiz. Endi Oraza bayramına keldik. Alla epsimizge nasip etsin orazalarğa, oraza bayramlarğa yetişmege. Sizlerge de sağlıq-selâmetlik, studiyañızğa, Millet telekanalına, Cümlemiñizge sağlıq-selâmetlik. Çoq sağ olun. Alla kelecek bayramlarğa, orazalarğa nasip etsin qavuşmağa. Amin. Sağ oluñız, balalar. Amin. Amin, inşallah. Çoq sağ oluñız, Reşat qartbaba, biz de siziñ tilekleriñizge qoşulamız. Ve qayd etmege ister edim ki, dostlar, bizim bayramımız, yani Oraza bayramı üç kün devamında qayd etilecek. Yarın, qısmet olsa, bazarertesi künü bu bayram raatlıq künü dep ilân etildi, çünki bazar kününe rast keldi, yani bugünge. Şunıñ içün, eger siz er bir soy-soplarıñızğa barıp hayırlamağa imkânıñız olmasa, yarın da fursat bar, yarından da bir kün daa bar. Şunıñ içün aşıqıñız, qartlarımıznı ziyaret etiñiz, soy-aqrabalarıñıznı da. Ve, elbette ki, sayğılı bizim dostlarımız, sizge bir, sizni bir ilânen tanış etmege ister edim ki, asılında er bir rayonda yarın Bu güzel bayramlar qayd etilecek, bu güzel bayram qayd etilecek. Bunen beraberlikte, yarın saat ondan başlap Temelli qasabasında, yani Rodnikovoye qasabasında, Aqmescit rayonınıñ, güzel bir bayram olacaq balaçıqlar içün. Şunıñ içün onda qatılıñız, onda varıñız ve, elbette ki, Cemaatnen beraber bu güzel bayramını qayd etiñiz. Ve Mavile, sen endi ayttıñ ki, yarınki kün, yani cumhuriyetimiz boyunca, bütün bizim memleketimiz boyunca ratlıq kün olaraq ilân etildi, Qırımda da. Ve bilesiñ, asılında Qırımnıñ yolbaşçısı Sergey Aksönov bütün Qırım musulmanlarını bu güzel bayram ile hayırladı ve men onıñ hayırlav sözlerini oqumağa endi azırım. Amma şimdi telefon açqanlar bizge bar, şimdi olarnen subetleşecemiz, soñra ise hayırlav sözlerini de seslendirecem. Alo, selâm aleyküm. Alo, selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Adıñız ne? Menim adım Madinova Emine, men Seyitler rayonı Sadovoye köyündeyim. Güzel, hoş keldiñiz efirimizge. Bayramıñız hayırlı ve mübarek olsun. Sağ oluñız. Men bütün musulman halqını Oraza bayramnen hayırlamağa isteyim. Allah savluq, uzaq ömür ve qısmet bersin. Oquğan dualarını Allah qabul etsin, bütün niyetlerini yerine keltirsin. Qırımda tınçlıq olsun ve qırımtatar halqımız birlikte yaşasın. İnşallah. İnşallah. Bilesiñiz ki, asılında bütün tilikleriñiz Ramazan ayı devamında, yani bütün hayır işleriñiz bir çoq qatqa köre, yani savaplar qazana, savaplar yazıla ve oraza künleri devamında, yani oraza ay devamında, bayram devamında qılğan dualarıñız tezce qabul oluna ve qılğan namazlarıñız qabul oluna. Bundan da ğayrı, bütün bu samimiy telekler de kerçekleşe, degen fikirdemiz, ümüttemiz ve bütün bizim studiyamızğa telefon açqanlarnıñ tileklerini Alla qabul etsin. Biz ise devam etemiz. Devam etemiz ve bizim telefon açqanlarımıznıñ sayısı Ep arta. İç, iç de eksilmey. Telefon açqanlarımız pek çoq ve böyle insanlarından birisi kene de bağda. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Adıñız ne, telefon açqan, ne yerden telefon açasıñız? Saq rayonından telefon açam, adım Güliver. Hoş keldiñiz efirimizge. Bayramıñız hayırlı ve mubarek olsun. Alla razı olsun. Sizlerge de Oraza bayramlar hayırlı olsun. Bütün Qırımda yaşağan adamlarğa, musulmanlarğa Oraza bayramlar hayırlı olsun. Sağlıq, selâmetlik bersin, bereketlik bersin. Amin, ya Rabbim. Çoq sağ oluñız, sizge kerçekten de deyik. Bütün dualarıñıznı ve tilekleriñizni Allahu Teala qabul etsin. Biz ise marafonımıznı devam etemiz ve şimdi ise Adile aytqanı kibi, Qırım Cumhuriyetiniñ Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçınıñ, yani Sergey bey Aksönovnıñ hayırlav sözlerini de endi seslendirmege azırım. Сердечно поздравляю мусульман Крыма с праздником Ураза Байрам. Этот великий праздник знаменует завершение священного поста, священного месяца Рамазан, символизирует обновление духовных сил, Утверждение добра, духовной чистоты и милосердия. Эти неприходящие, эти неприходящие ценности близки каждому человеку и вне зависимости от национальности и вероисповедания. В Крыму Роза Байрам является государственным праздником и выходным днем. Уважение к многовековым духовным традициям народов полуострова служит сближению людей различных национальностей и конфессий. Мусульмане Крыма вносят существенный вклад в развитие нашей республики. Хотел бы особо отметить плодотворную деятельность Духовного управления мусульман Крыма и города Севастополя, которая способствует укреплению мира и межконфессионального согласия в нашем регионе. Желаю всем крымчанам здоровья, мира, добра и процветания. Çoq sağ oluñız, Sergey bey, çoq sağ olsun yolbaşçımız. Biz ise devam etemiz ve kerçekten de bütün bu sözlerge qol tutamız. Sağ olsun bizim diniy teşkilâtımız, sağ olsun imamlarımız, ocalarımız ve bizim diniy maarifimizni inkişaf etken bütün hadimler de çoq-çoq sağ oluñız. Qırımımız boyunca dinimiz ep inkişaf etmekte ve inşallah da yıllar, seneler ve asırlar devamında tamam öyle olacaqtır. Elbette de, aslında da ğurbetlikte bizim millet olaraq, halq olaraq saqlağan bu tilimiz, dinimiz ve medeniyetimizdir ve bularnı biz inkişaf etmek kerekmiz. Tek beraberlikte qayda birlik, anda tirlik degenler bizim atalarımız ve elbette de bizler bu ögütni amelge keçirmelimiz tek beraberlikte. Ve beraberlikte Mavile, men, biz sennen şimdi bizim nevbetteki telefon açqan insanlarım, insanımız ile subetleşecemiz. Azırsıñ? Ebet. Alo, selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Bayramıñız hayırlı ve mubarek olsun. Nereden telefon açasıñız, adıñız ne? Kezlevden. Güzel, Adım Nadire. Güzel, çoq sağ oluñız. Saba şerefleriñiz hayırlı olsun. Oraza bayramıñız hayırlı ve mubarek olsun. Bu güzel bayramnı nasıl qayd etesiñiz? Oraza bayramlarıñız hayırlı olsun. Amin, ya Rabbim, cümlemizge sağ oluñız. Bu güzel bayram sabasını nasıl qarşılaysıñız? Doğmuşlarımı, qıdağiylerimi Oraza bayramından hayırlayım. Uzaq ömür tileyim. Elimiz tınç bolsun. Çoq sağ oluñız. Cümlemizge, cümlemizge hayırlı ve mubarek olsun. Biz ise devam etemiz ve Mavile, men belesem, nevbetteki video bahşışımız içün vaqıt da keldi. Razısıñ? Ebet. Buyurıñız, Demek, evdaşlar. video bahşışımız sizler içün, aziz teleseyircilerimiz. Böyle güzel olmasa, böyle tatlı baqmasa, kim arar, söyle, kim arar? Böyle güzel olmasa, böyle tatlı baqmasa, kim arar, söyle, kim arar? Kim arar, söyle, kim arar? Vefasız olsa kim arar? Seni bir kün körmesem, içim yanar. Kim arar, söyle, kim arar? Vefasız olsa kim arar? Kim arar? Kim arar söyle kim arar? Vefasız olsa kim arar? Seni bir kün körmesem içim yanar. Kim arar söyle kim arar? Vefasız olsa kim arar? Seni bir kün körmesem içim yanar. Kim arar söyle kim arar? Vefasız olsa kim arar? Seni bir kün körmesem içim yanar. Kim arar söyle kim arar? Vefasız olsa kim arar? Seni bir kün körmesem içim yanar. Kim arar söyle kim arar? Vefasız olsa kim arar? Seni bir kün körmesem içim yanar. Kim arar söyle kim arar? Vefasız olsa kim arar? Seni bir kün körmesem içim yanar. Turnam kelir duzun duzun Qanatı bar uzun uzun. Oğlar menim eki közüm, Turnam maña kerem eyle. Vor yarime selâm söyle. Turnam dönel ki börde, Beklerim gel qonsor de. Turnam dönel ki börde, Beklerim gel qonsor de. Yeşil başlı teline turnam, Şimdi bizim gölden. İşte, sayğılı bizim teleseyircilerimiz, siznen beraber oynadıq, şeñlendik, küldik ve kerçekten de bizim güzel bayramımıznı qayd etmege başladıq ve bizim studiyamızda endi musafirler de buluna. Elbette de, bizim musafirimiz bu Siyar ağa Gafarov, Namus teşkilâtınıñ azası. Elbette ki, biz şimdi onen subetleşecemiz, amma bundan evel bizge telefon açqanlar da bar. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Adıñız ne, ne yerden telefon açasıñız? Aleyküm selâm. Kefe şeerinden Selime hanım zvanit ete sizge. Güzel, Oraza bayramıñız mubarek olsun. Alla sağlığınızı versin. Cümle Kefe şeeriniñ qırımtatar halqından sizlerge selâm. Tutqan orazalarımızı, qılğan namazlarımızı, oquğan dualarımızı Alla qabul etsin. Alla, ya Rabbim, uzağından sevindirsin. Öz yurtumızda, Vetanımızda oynap-külip yaşamaq qısmet etsin. Balalarımızın, torunlarımızın quvançını körip, toprağımızda yaşamaq qısmet etsin. Sağ oluñız. Alla yılına kününe yetkizsin, ya Rabbim. Amin, Çoq amin sağ oluñız. cümlemizge inşallah tamam öyle olsun. Biz de Kefe rayonında yaşağan bütün qırımtatarlarğa, bütün vatandaşlarımızğa, dindaşlarımızğa sıcaq selâmlar yollaymız. Efirimizge hoş keldiñiz ve elbette ki efirimizge ev qoşulmağa devam etiñiz. Şimdi ise bizim studiyamızda musafir. Endi aytqanıma köre, bizim studiyamızda Seyar ağa Gafarov, Namus teşkilâtınıñ azası. Selâm aleyküm, bayramlar hayırlı olsun. Sağ oluñız, Alla sizge de hayırlı olsun. Alla uzaq ömürler, sağ-selâmet oluñız. Bala-çağalarıñıznı östürip, toylarını körüñiz. İnşallah. Çoq sağ oluñız. Bugünki saba nasıl olıp keçti? Nasıl keçti? Bugün saba bek güzel oldı. Mına keldi Oraza bayramımız. Özüm Bütün vetandaşlarımıznı, cümlesini Oraza bayramınen hayırlap, uzaq ömürler tileyim. Alla sağlıqların bersin. Alla bala-çağaların östürip, toyların körip, quvanıp, özümizin tilimiz, qırımtatar tilimiznen, dülber tilimiznen laf etip, balalarınen yaşasınlar. Alla sağlıqlarını cümlesine bersinler. İnşallah. Asılında, ay devamında nasıl özüni alıp bardıñız, orazanı tuttıñız, qolay edimi, qıyın edi siziñ içün? Oraza künleriñiz nasıl keçti? Bu yıl, bu yıl men 21 yıldan berli oraza tutam. Alla maşallah, hayırlı olsun. Allağa bek razımın, sağ olsun. Alla ebir yıl da bu aylarını ketirip oraza tutmağa qısmet etsin. Bek razı oldım, Allanıñ yardım etkeni içün. Neçün degende, bu yıl bek qolay keçirdim. Bıltır dört buçuq kiloğa azğan edim, eki buçuq santimetr azlağan edim. Bu yıl bir gramm azlan, Azmadıñız. Azmadım, er bir yerim yerine qaldı. Bek güzel aylar oldı. Neçün degende, Alla bizni qurtardı. Avalar bek salqın olıp, sağ-selâmet olıp, mına bu künlerge yetişip keldik. Men bek razımın. Alla sağlıqlarını bersin, Allam yardımcı olsun. Alla cümlemizge bule aylar, bule yıllar qısmet etsin. Çoq güzel. Bugünki sabañız nasıl başlandı? Bugün sabah saat beşte turdım. Beşte turup. Demek, caminiñ yanında siz yaşaysıñız, e? E, o caminiñ yanında. Beşte turdım, tıraş oldım, udur ettim, tikaran bir şeyler aşayım dedim, altıda olacaq da. Yoq, dedim, qızdırdı apay er bir şeyni, aşamayıp, doğru çağıp bardım. Amma barsam, endi caminiñ içinde er yıl oturğan yerlerimde adam tolu edi. Amma bir yerçik tura edi. Amma yanıma bir molla, Aqmescitten bir molla bar, ona da alıp saqlay edim o yerin. O keçti, gitti, yer yoq edi. Soñ başqası kelip oturdı o yerde. Bek güzel keçti. Telefon açqanlar bar, demek, sizni bayramnen hayırlamağa isteyler. Alıñız, baqıñız ve elbette ki, bu hayırlavlarnı Alo. qabul etiñiz. Aleyküm selâm. Güzel, tek bizge telefon açmaylar bugün, bütün Alla bizim sağlıqlarını bersin, sağ ol, musafirlerimizge de sağ ol telefon Ferhat açalar. menim. Napasın, İşte episi böyle güzel. o, amin ya Rabbim, amin ya Rabbim. İşte böyle eki böyle defalı Sağ ol, bağ bizde sağ ola. ol. Mına Em men bizim televideniye studiyamızda, em de Siyar ağağa da telefon açtılar. Ve. Ürmetli bizim dostlarımız, siz bizge de telefon aça bilesiñiz, yani bizim telefonımızğa da. İşte, sizni hayırladılar. Kim telefon açtı, ne yerden? Bu apayım qardaşı telefon etti. Epiñizi, sizi de bayramnen hayırladı. Uzaq ömürler tiledi. Dedi, bağışla, men bilmedim anda olğanıñ, dep. Men dedim, sağ ol, dedim, öyle qaldı. Çoq güzel, maşallah. Alla qabul etsin. Ve bizim da studiyamızda da telefon açqanlar bar. Alo, selâm aleykum. Alo. Selâm aleyküm, studiya. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Adıñız ne? Men hayırlayım bütün epiñizni. Kimler telefon yapqan olsa, nasıl aqıllı, yahşı sözler aytqan olsalar, epsileriniñ laflarına qoşulam. Bütün Qırım halqını, bütün dünya musulmanlarını bu büyük bayramdan hayırlayım. Sabalar hayırnen oları tebrikleyim. Adıñız ne, nereden telefon açasıñız? Men Lilâ apte, Lesa Ukrainka qasabasından. İşte, tanıdım, tanıdım Lilâ hanım, evet, sesinden sizni tanıdım. Amma baqıñız, sorayım deyim, sorayım. Sabadan tursam, bayırğa baqsam, Küneş çıqarnıñ artından. Selâmlar aytırım kelip anamğa, Ve selâmlar aytırım bütün Qırımğa. Ne güzel yaşamaq ana Vatanda, Sabası aqşamı pek güzel. Quvanam körsem halqımnı yolda, Maşşalla halqıma dep men aytam. Sabalar hayır, kerçekten de. Merhaba milletim, sabalar hayır. Merhaba dep meni özüne çağır. Merhaba Qırımım, sabalar hayır. Merhaba Qırımım, sabalar hayır. Çoq sağ olsun bu musulman ümmetimiz. Güzel, çoq sağ oluñız. Bayramıñız hayırlı ve mubarek olsun. Lilâ hanım, siziñ bütün qorantañız içün de hayırlı ve mubarek olsun. Telefon açqanıñız, böyle güzel keyif bağışlağanıñız içün çoq-çoq sağ oluñız. Allah sizge daa çoq yıllar devamında bizni quvandırmağa nasip etsin. Kerçekten de, dostlar, bugün hayırlı sabalar, çünki bütün musulman ümmeti muqaddes Oraza bayramını qayd etmekte ve bizler sizlerni can-yürekten bu muqaddes bayram ile hayırlaymız. Ve subetimizni devam etemiz. Sizge telefon açqanlarıñızdan evel, bizge telefon açqanlarımızdan evel biz bugünki saba aqqında Aytıq, yani asılında er yıl Oraza bayramınıñ sabası nasıl başlana? Torunlarıñız sizni nasıl hayırlay? Balalarıñız, qonşularıñız nasıl olıp keçe asılında bayramlarıñız? Allağa biñ şükür aytqan sözleriñ. Sabah erte turdım, azırlandım. Baqtım, kördim, adamlar u yerde yaqın cami. Adamlar çoq olıp kiteler. Soñ men dedim, bir qave, bir çay apay yapıp içeyim desem, Baqtım, kördim, dedim, yoq, men çapı barayım anda. Barsam, er yıl bir yerde otura edim. Soñ yanıma bir Aqmescitte anda evim, oğlum anda otura, mollanı yanıma yer tuta edim. Baqsam, bir yerçik bar. Amma barıp yerde oturdım. Amma yanıma episi tanışlar Ferganadan, özüm men Ferganadan, olarnen avlen ettirip namaznı oqudılar, namaz qıldıq. Alla qabul etsin. Amin, ya Rabbi, cümlemiznen beraber. Cümlemizge qabul etsin ve Siyarağa bağışlarsıñız. Kendi sözüñizni bölecem, çünki telefon açqanlarımız bar. Şimdi o ne, olarnen de subetleşeyik. Aytsınlar, açsınlar. Alo, selâm aleyküm. Alo, selâm aleyküm. Bağımız üzüldi ğaliba. Ve biz devam etemiz. İşte, o molla içün yer yoq. Yoq. Cami rıqma-rıq insannen tolu. Dışarıda da yer bar edi, Vay, anda da güzel. toldular. Bu yıl pek Maşallah. çoq adam ediler. Yaş Nasıl balalar. qasabasında yaşaysıñız dediñiz? Fontanada. Fontana. Yani Bor- Bor, Borçoqraq qasabasınıñ camisi Ebet, ana toldu. ostanovkanıñ yanına. Er sefer televideniyadan keseler, meni o yerde tutalar. Amma menden neme, qaçacaq olsam da qaçıp olayman. İlle bir şeyler ayttıralar, avlen ettirip. Güzel. Bu yerçikte. O, o kvartiranı men satıp aldım, apayımnen ekimiz oturamız anda. Evim Aqmescitte, anda oğlum otura. Güzel. Ve asılında biz başladıq aytmaya, siz yani aytmaya başladıñız ki, şimdi sualimi verecem, amma telefon açqanlarımız bar. Alo, selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Adıñız ne, nereden telefon açasıñız ve Ramazan bayramıñız hayırlı olsun. Men studiyağa telefon açam. Saq şeerinden Dilâra bitay. Yaqından Mavile meni evimde olğan edi. Selâm aleyküm. Oraza bayramlarıñız hayırlı olsun, Mavile hanım ve Ediye hanım. Men sizlerni bek sevem, er kün baqam. Alla sizlerni er yıl sağ-selâmet, oynap, külip daa da orazalarğa yetişmek nasip etsin. Mavile hanım, tanıdıñızmı meni? Ebet, tanıdım, Dilâra hanım. Ebet. Cümlemizge mubarek Oraza bayramı mubarek olsun. Siziñ qorantañızğa ise şahsen baht-saadet tileyim ve er vaqıt eviñizde sofralar bol bereketli olsun. Çoq sağ oluñız, Dilâra hanım, telefon açqanıñız içün. Bütün qorantam selâmlar ayta, hayırlaylar sizlerni, Arslan Qarabay da hayırlay, torunlarım da, episi balalarım da. Çoq sizlerge sağ ol aytmaq isteyim, bek yaman yahşı peredaçalar yapasız, bütün kün men başqa işim yoq da, tolko sizlerni baqıp oturam balam. Alla hayırlı etsin ayda oraza bayramların. Çoq sağ oluñız, Dilâra hanım. Biz ğayet memnünmiz böyle sözlerni eşitmege, çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. Biz ise suhbetimizni devam etemiz. Ve baqıñız, asılında ne qadar torunlarıñız bar, balalarıñız bar ve Ramazan künleri olar sizlerni nasıl hayırlaylar? Men özüm qorantamnı aytmaq istesem, mında çoq vaqıt alacaqlar. Niçün degende? Büyük qorantañız bar. Yoq. Eki oğlum bar edi. Birisine 54 olmaq kerek, mına bir danesine 49 yaşına. Bu Ferganada, bu cenk olğanda, Büyük oğlum on kün toyuna qalğanda, onı pahıllıqnen evlenmesin dep, olıp kitti o. Ana, a ekinci oğlum mına evlendi, 18 yaşına qızı bar, endi oquy universitette. Ana, öyle nettirip bir torunçıqnen yaşap oturamız. Alla bizge az bala berdi. Balalarım, menim balalarım çoq, fontanda er üç aylıq bala meni körse külmeye başlay. A bu qadar çapqalağan yürgen balaçıqlar kelip qolumı alıp, qolumı öpeler. Balalarımı bek sevem. Menim bizim qorandada sekizinci bala men edim. Mına 80 yaşına, yirmi üçüne 80 yaşına toldurdım. Maşallah, yaşlarıñız hayırlı olsun. Sağ oluñız, sağ oluñız. Seyar qartbaba, asılında biz bilemiz ki, bizim halqımızda böyle güzel adet bar, büyük bir diniy bayramlardan evel biz qoqu çıqaramız. Siziñ qorantañız, yani şahsiy tünevin eviñizniñ hanımı qoqu çıqardımı? Bek çoq çıqardıq, bek çoq adamlar keldi, bek çoq adamlarnı razı ettik. Allah Sağlıqların bersin Alla e bir yıl da bu künlerge yetiştirsin bizni amin ya Rabbim. Serqart baba, bilemiz ki, Qırımnıñ er bir köşesinde Ramazan ayı devamında kütleviy iftarlar keçirildi. Siz qoşuldıñızmı? Aslında siziñ teessuratlarıñız? E, qoşuldım. Bir-eki yerge bardım. Soñki sefer mına bu, mına bu yerde bir kafe bar. Qadir gecede, e, Anda, anda da bardıq. Siznen anda körüştik, Bek güzel keçti, bek neme oldı anda. Bek razımın. Vapşe bu yıl, doğrusını aytqanda, bek çoq halqımız er köylerde çoq eftarlar kösterdi. Alla sağlıqlarını bersin. Alla olarnıñ yardımcısı olsun. Er yıl avlen kelse biz bek quvanamız. Ne içün degende, bizim halq, bizim halqımızdan ihtibarlı halq dünyada yoq. Bizim, bizim qırımtatar tilinden tatlı til yoqtır. Bir teklifim bar, men aytacaq olam, qarbaba, qartanalar, ana-babalar, ağa-apalar, men aytacağım ki, Özbekistanda yaşadıq, tilimizi coymadıq, mında kelip bek müşkül olduq. Onıñ içün degende, men deyim, Çoqça nem etip, mına mekteplerniñ, bala bağçaları açıla. Balalarıñıznen özümizniñ tilimizde laf etip, balalarıñızdan ögreniñiz, ya siz balalarıñıznı ögretiñiz, özümizniñ tilimizni qaytarayıq. Bizim tilimizden dülber til dünyada yoqtır. Men bütün halqıma sağ-selâmet, uzaq ömürler isteyim. Keliñ, baştaki dayın mabet olayıq, çastlı olayıq, bala-çağalarıñıznıñ toyların körip, östürip, sağ-selâmet yaşamağa qısmet etsin. Amin, ya Rabbim. Kerçekten de bizler tilimizge çoqça diqqat ayırmaq kerekmiz ve mıtlaq qorantalarda ana tilimizde, tuvğan tilimizde laf etmek kerekmiz, kiçkene çağından başlar balaçıqlarnen, öylemi? Bir, bir neme daa aytacam, ayıp olsa da aytacam. Men mına bu fontanda oturam, bir kün eki dane hartanı qolçıqlarınıñ artına qoyıp avle kiteler. Basa-bas Rusça laf eteler. Selâm aleyküm, qartanalar, dedim. Meni tanıylar olar. Aleyküm selâm, balam, dedim. Ayıp etmeñiz, dedim. Ya bu ekiñiz bu qart olıp da qazaqça laf etip de kelgeniñizniñ işine utanmaysıñız, dedim. Kakoye tvoye delo, dediler maña. Poluçil, dep avle söz aldım. Vay Allam, ya Rabbim, ya. İşte, Ayıp, aytmaycaq edim, aytmaycaq edim. Soñ, soñ biz qabaatlayıq, balalar qabaatlı. Yoq, balalar qabaatlı tügül. Bütün ana-baba, bütün öz-özümizniñ qabaatlığımız. Tatar tilini ögrenmeye endi demeyim ögrensinler, biz o tilni coyğanımız yoq, Alla qısmet etse, bir-birimiznen tatarca laf etip, sağ-selâmet olıp yaşap, bizim tilimizni başqaları ögrensin. Mıtlaq inkişaf İnşallah, etmege tamam, biz öyle olacaq. yardım etecekmiz, tamam bizim telekanalımız. İşte, tamam öyle olacaq ve asılında Quran-ı Kerimimizde Allah bizge böyle buyura, Er daim oquñız, cail olmañız. Kerçekten de böyle olmağa kerek ve bizim studiyamızda telefon açqanlar da bar. Alo, selâm aleykum. Bağımız üzüldi. Biz devam etemiz ve Siyar ağa, çoq sağ oluñız studiyamızğa kelgeniñiz içün, bizge, biznen böyle güzel subette bulunğanıñız içün çoq-çoq sağ oluñız. Allah sizge daa çoq yıllar devamında oraza tutmağa nasip etsin, bizlernen böyle güzel etip subetleşmege devam etsin ve daima bizim studiyamıznıñ musafiri olmağa da Nasip etsin, çoq sağ oluñız. Siz de sağ oluñ, Alla uzaq ömürler bersin, Alla ebir yıllar da körüşmege qısmet etsin. İnşallah. Sağ oluñ. Çoq Alla çoq sağ oluñ. çastlı qısmetli olıp, bala-çağalı olıp, çastlıqlarnı körüñiz. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. İşte, sayğılı bizim teleseyircilerimiz, bizge telefon açqanlar da bar kene de ve biz olarnen subetleşmege endi azırmız. Alo, selâm aleyküm. Alo, alo, menim adım Nuriye, Tamandan, Krasnodar ülkesinden. Güzel, hoş keldiñiz Vatanıñızğa, hoş keldiñiz efirimizge. Men, sağ oluñız, bayramıñız hayırlı olsun. Cümlemizge. Cümlemizge. Selâmet. Alo. Alo, alo, biz sizni diñleyik ve eşiteyik. Ramazan ayı. Menim anam Bağçasaray rayonınıñ Bürlük köyünde doğulğan, endi ramette. Allah rahmet eylesin. On beş yıl endi yoqtır anam dünyada. Epiñizge sağlıq, selâmetlik tileyim. Bağçasaray rayonında dedim, Vilino yazıl dep qoyğanlar olarnıñ köyüniñ adını, Bürlük. Bürlük edi. Añlaşıldı, çoq sağ oluñız. Telefon açqanıñız içün çoq sağ oluñız. Belkim tilekleriñiz bardır. Ramazan ayı, Ramazan bayramı hayırlı olsun. Vatandaşlarıñızğa neni tilemege ister ediñiz ki? Bağ üzüldi. İşte, bağımız üzüldi. Asılında Siyar ağanen laf etken vaqıtında biz qoqu çıqarmaq mevzumıznı açıqlağan edik ve Mavile endi maña böyle baqa, endi ğaliba er şeyni añladı. Amma seyircilerimiz daa añlamadı, şunıñ içün sizge men bunı endi şimdi er şeyni añlatacağım. Qoqu çıqaruv bu ne? Asılında bu adet neden peyda oldı, ne vaqıt peyda oldı ve adet üzre qırımtatar halqı qoqu çıqarğan vaqtında neni pişire? Mavile bunı bile, amma şimdi o sizge bunı studiyamızda aytmaycaq, çünki sizler içün güzel bir master-klassnı azırladı. Yani bir güzel bir hanımğa musafirlikke barıp, Onnen beraber güzel bir yemekni pişirdi, doğru? Qayd etmek ister edim ki, men degil de, bizim mühbirlerimiz. Mühbirlerimiz, amma sen olarğa yardım ettiñ. Evet. Güzel. Ve tamam böyle vastası ile, yani Mavile ve bizim mühbirlerimizniñ işbirligi sebebinden nasıldır bir güzel levhamız oldı. Şimdi er şeyni bilecemiz, diqqatlı oluñız. Muqaddes Ramazan ayınıñ soñki künü Arfe ya da Erefe dep adlandırıla. Aynı şu künü aqşam qırımtatar qorantaları adet olıp qalğan yağda qavrulğan yemeklerni pişireler. Sıq alda çiberek qavrula. Bu urf-adet qoqu çıqarmaq dep adlandırıla. Ananege köre qavrulğan aşnı qoqusı ecdatlarımıznıñ canlarına tiye deyler. Şu sebepten qırımtatarları bu künniñ iftarına milliy yemekler pişirmege tırışalar. Hatice hanım bu kün lezetli ve qoqulı çiberekler pişire. Onıñ qorantası bu adetni kütip, onı nesil-nesilge yetkizmege areket ete. Ev bekisi ilk sefer çiberek qavurğanını, onı kim ögretkenini eyecan ile hatırlay. Вы помните, кто вас научил всё-таки готовить чебуреки? Конечно, конечно помню. Это моя дорогая покойная мама. Потому что каждая мама старается для своих детей что-то приучить, чтобы дети в будущем все знали именно такое национальное, чтобы в семье вот этот колорит, национальный дух всегда оно держался. Мама всегда для этого вкладывала свои, в свою лепту вкладывала. Hatice hanım qavrulğan çibereklerniñ qoqusı er bir ölüniñ canına tiye degen ümütte. Есть духи, которые переносят вот этот запах. Прежде чем масло наливать в сковородку, естественно, про духов вспоминаешь, делаешь молитву, значит, читаешь молитву, чтобы до них тоже это доходило запахи именно нашего крымско-татарского блюда. Adet üzre pişirilgen yemekler soy-soplarğa, yaqın adamlarğa, dostlarğa ve qomşularğa darqatıla. Hatice hanum da qomşusını çiberek ile sıylamağa qarar aldı. Я разношу уже по соседям, так как соседи знают прекрасно, что у нас есть в год один раз такой большой праздник. Именно в этот праздник готовятся крымско-татарские чебуреки. Естественно, мы раздаем по соседям, чтобы они тоже знали и вместе с нами радовались в этот день. Oraza bayramnıñ birinci künü saba erte episi musulmanlar camilerge aşıqalar. Anda bayram namazı qılına. Namazdan soñ ise er kes bir-birini muqaddes Oraza bayramı ile hayırlay. Ne qadar güzel adetlerimiz bar ve bugün biz Qırımda yaşap da bu adetlerimizni ğayrıdan tikleymiz ve elbette de yaş nesilge bu adetlerimizni yetkizemiz. İşte, sayğılı bizim teleseyircilerimiz, bizim studiyamızda nevbetteki bizim musafirimiz bar ve biz memnüniyet ile onı sizge taqdim etmege aşıqamız. Fevzi ağa Kübedinov, Adalet teşkilâtınıñ reisi. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Bayramıñız hayırlı olsun. Razı olsun, size de sağ olun. Fevzi ağa, aslında bugünki sabañız nasıl başlandı ve umumiy Ramazan ayı nasıl keçti siziñ içün? Men uje 1094 seneden bugün gece, bugün küngece orazanı tutam. Allah qabul etsin. Bir yıl qaçırmadım, bir kün qaçırmadım, hvala Allahqa. Allah subhane teala özüne yardım etti. İ, nu, bugün men çalıştım. Saba, tünden aqşam telefon açqanda men çalışa edim. Bugün saba kelip, tekrar azırlandım, sraz mında keldim. Onıñ içün namaznı özüm qıldım, потому что namaznı çare olmadı barmağa. Er yıl bara edim, но bu yıl uje çalışqan soñ uje barıp olamadım. Allah qabul etsin. Allah qabul etsin. Allah qabul etsin. Ve bağışlañız, sözüñizni böldim, telefon açqanlarımız de bar. Alo, selâm aleyküm. Alo. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, bayramıñız hayırlı olsun. Adıñız, qaydan telefon açasıñız? Hayırlı olsun. Sağ oluñız. Adıñız ne, nereden telefon açasıñız? Menim adım Amdi. Amdi bey, hoş keldiñiz, memnün oldıq. Nereden telefon açasıñız? Episi musulmanlarnı bayramını hayırlayım. Çoq sağ oluñız. Cümlemizge hayırlı ve mubarek olsun. Neni tilemege ister ediñiz? Familiyam Asanov Amdi. Güzel. Ne yerden telefon açasıñız, qaydan? Nerde yaşaysıñız? Krasnodarskiy kray, stanitsa Tamань. Maşallah, güzel. Bizim musulmanlarımız içün, yani cümle musulman içün. Neni tilemege ister ediñiz ki, bu muqaddes bayram devamında? Ya men rusça aytayım? Ebet, buyurıñız. Ya hoçu, ştobu vse musulmane ne obъединились и были дружны. Güzel. İnşalla tamam öyle olacaq. Çoq sağ oluñız telefon açqanıñız içün. Asılında bugünki bizim marafonımız bütün, bütün, bütün asılında tek Qırımnıñ degil de, ebet, dünya musulmanlarını birleştire bizim studiyamızda. Bizim vatandaşlarımıznı dünyada birleştire ve biz buna ğayet quvanamız ve şeref duyamız. Ve bizim subetimizni, yani musafirimiz ile subetimizni devam etecemiz. Doğrumı, Mavile? Evet. Fevzi ağa, aslında siz dediñiz ki, endi o 1994-nci senesinden başlap siz oraza tutasıñız. Aslında birinci olaraq, yani bu çoq yıllar devamında eñ qıyın oraza nasıl vaqıtqa çıqtı siziñ içün? Bilesiñ, birinci yıl tutqanda, men bellesem tekaran ölen bar edi. Nu, soñ er yıl, er yıl, etot, yengilcerek oldı. Nu, bu yıl vobşe duymadım poçti. Bek yahşı keçti, Allah subhane teala bizge, epimizge bellesem yardım etti. Ava çıqtı mübarek, yahşı oldı. Öyle de duymadıq, qıyınlıq duymadıq. Güzel. Fevzi ağa, biz bilemiz ki, siz endi hacğa da varıp keldiñiz. Yani beş şartlarından birisini siz endi amelge keçirdiñiz. Siziñ teessuratlarıñız nasıl edi? Hususan şimdi Qırım boyunca hacılar hacğa ketmege azırlanalar ve olar içün siz öz Tevsiyeleriñiz nasıl olacaq, öz teessuratlarıñız nasıl olacaq? Amma telefon açqanlarımız bar, şimdi olarnen subetleşecemiz, soñra ise subetimizni devam eterik. Alo, selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aleyküm selâm. Bayramıñız hayırlı ve mubarek olsun. Adıñız ne ve qaydan telefon açasıñız? Men. Men Tuvaq köyünden telefon açayırım. Adım Hadrali Murat. Bütün cemaatımı bayramnen hayırlayım. Tek sağ-selâmet olsunlar, birlik olsunlar, bir-birini hürmet etip, bir-birini sevsinler. Dülber sevgili halqım! Çoq sağ oluñız. Bütün siziñ tilekleriñizge qoşulamız. Allahu Teala olarnı qabul etsin ve kerçekleştirsin. Çoq sağ oluñız. Ve biz subetimizni devam etemiz. Fevzi ağa, hacılıq aqqında, acılıq aqqında ayttıq. Nasıl tevsiyeleriñiz ve teessuratlarıñız? Birinciden men niyet etem, Allağa Yalvaram, şu er musulmanlar mıtlaq çare olğan qadar acılıqqa barmağa niyetleri olsun. Neçün degende, men özüm bir üç kere uje niyetim bar edi, uje, nu, bugün, naprimer, daje ayta ediler, aqşam mağa bizge telefon aç, saat bazıda aytacamız, qaçan eto, nu, samolötta acılıqqa baracam. İ olmadı, qaçıra ediler, i olmadı. Nu, vot, bu yıl Allah subhane teala, deystvitelno, men duyam, Çto bu yıl çoq insanlar da kumağa yardım etti, çoq olar biñ kere çoq sağ olsunlar. Vot, barıp kelgen soñ başqa çare, başqaçası uje bu dünyada, vot anda Kabanı körgende, Mekkanı, potom radiyallahu anhu, etot, Hatice mezarlıqnı kördim, çoq şeylerni anda, vot, andan kelgen soñ, vot, duyam, çto başqaça, meni içimde episi deñiştirdi. Deñiştirdi. Başqa uje çare uje baqmağa, bu dünyağa başqa çarenen baqam. İ episi, nu, kim niyet etken soñ, Allah Taala yardımcı olsun, yardım bersin şu barıp kelmege. Anda mıtlaq kerek barmağa. Men bellesem, bu acılıq aslında barıp kelmesiniñ fikirlerini ve teessuratlarını söznen, men bellesem, tarif etmek qıyın. Men bilesem, tek yürekten duymaq kerek. Öylemi? Через себя пропусти, da, hadise degende, mutlaq kerek. Onıñ içün men vot uje 94, 1099 seneden beş kere namaz qılğan insanım. İçmeyim, sigar da içmeyim, voobşe da içmeyim. Nu, çoq şeylerden uje men kak бы uje Vazgeçtiñiz. Da, birinci. Bar edi, şo acılıqqa barmaq kerek edi. İnşallah, Allah subhane teala Maqsadıñız edi ve maqsadıñıznı Alla eşitip amelge keçirdi. Beşinci kak raz uje keçtim episini, inşallah. Poetomu uje bu dünyada ne kerek uje. Maşallah. Amma turğan yeriñizde toqtamañız, ep ileride devam etiñiz ve kerçekten de men bellesem endi acılıqqa barğan vaqıtında yani nasıl ne kere çoq barsañ, ne qadar çoq barsañız, o qadar çoq olacaq ve cümle musulmanlarımızğa Alla nasip etsin bu kerçekten de muqaddes mekânnı, bu aziz mekânnı ziyaret etmege, Allahnıñ beş şartlarından birisini amelge keçirmege nasip etsin. Ve bunıñ içün kerçekten de daa bir ilânı seslendirmege ister edim ki, asılında acılıqqa barmağa istegen bütün musulmanlar Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresine muracaat ete bilirler ve onda sizlerni tolusınen bütün meraqlandırğan sualler boyunca malümatdar eterler ve bütün yardımlar da kösterirler ve siz de qısmet olsa Allahnıñ beş şartlarından birisini, yani acılıqqa barğanını, barğanını amelge keçirirsiñiz. İnşallah. İnşallah, tamam öyle olacaq. Ve biz subetimizni devam etemiz ve böyle bir sualim bar. Asılında bu yıl Qırımnıñ er bir köşesinde bir çoq iftarlar olıp keçti. Bir çoq, er bir köşede, yani evelden olmağan, yani evelden bir de bir köyde olmağan iftarlar da oldı bu yıl. Asılında siz iftarlarğa Nasıl, çoqça nasıl iftarlarnı sevesiñiz? Evde yapılğan iftarlar ya da böyle cemaatnen beraber? Tek cemaatnen. Ne içün? Nu, anda biz on doquzıncı çısloda bizde Adalet bir iftar berdik Simurg kafede. Anda da 70 adamğa yaqın insanlar bar edi. Bir-birimiznen körüşemiz, laf etemiz. Çoq adamlarnen çoq vaqıt körüşmegende Biz körüştik, laf ettik, çoq, nu, subetleştik. Nu, men bilesem, üyde de mümkün yapma. No, kogda cemaatnen beraber olsa, kak i namazında, cemaatnen beraber qılsañ, o başqa, özüñ qılsañ, o da başqa. Onıñ içün men bilesem, cemaatnen, men özüm fikrim öyle. Men bilesem, böyle kütleviy iftarlar birleştire halqnı. Ebet, ebet. Çoq şey, şunı doğru siz ayttıñız, ana, şunda vot, Er yıl vot men baqa edim, bu iftar meselesi, vot adamlar çoq zengin insanlar şunı añlap başladılar. Çoqusı uje orazanı tutmağa başladılar. Öyle yardım ete ediler, no özleri, kak это, azır olmadılar. No şimdi Allah subhana taala zanavesi kak бы открыл, открыл, и они сейчас olar, nu, uje yürekten körerim, çoq adamlarnı, tanışlarım bek çoq. Çoq yerde iftarğa da yardım eteler, özleri de iştirak eteler. Hvala Allahu. Onıñ içün Allah subhana teala. Allah olardan razı olsun. Allah asılında epimizden razı olsun. Çoq sağ oluñız, Fevziye ağa, kelgeniñiz içün, böyle güzel teessuratlar ile biznen bölüşkeniñiz içün. Allah sizden razı olsun, er daim yardımcıñız olsun ve bütün istekleriñizni amelge keçirsin, inşallah. Çoq sağ oluñız. Sizge de çoq sağ oluñız. Bayramıñız kene de mubarek ve hayırlı olsun. Çoq sağ oluñız. Sizge de çoq sağ oluñız. Sayğılı dostlar, asılında biz bilemiz ki, yani dinimizge, vatanımızğa, tilimizge, medeniyetimizge sevgi balalıqtan aşlana ve doğru şekilde bu sevgilerni nasıl aşlatmaq, yani hususan diniy bayramımızğa bağışlanğan Diniy bayramımıznı asılında balaçıqlarğa nasıl bu bayramlar aqqında tarif etmege, bu ve diger sualler, elbette ki, bala psihologiyanen bağlı bizim nevbetteki süjetimizde açıqlanacaq. Gülcan Mambetova tarafından azırlanğan ve balaçıqlarıñıznı yanıñızda oturtıp, olarğa bu levhanı kösteriñiz, siz de diqqatlı seyretiñiz, çünki pek çoq faydalı malümatlar onda bar, sizler içün ğayet güzel ve faydalı olacaq. Balalıq devri altın devirdir. Bu vaqta oyun, tasilden ğayrı eñ kerekli olğan şey terbiyeni alamız. Peyğamberimizniñ sözlerine köre, ana-baba tarafından insanğa berilgen eñ qıymetli baylıq bu terbiyedir. Demek, endi oraza künleri bayram, Ramazan ayında biz orazanı tutamız. Balaçıqlarımız oraza tutmaq kereklermi? Bu suallerge cevap berecekmiz. Peyğamberimiz böyle ayta, Aqılı yerinde olmayıp, insannıñ aqılı yerine kelmegence, yuqlağan insan turmağance ve bala ösmürlik çağına yetmegence oraza şart sayılmay. Çoq alimler böyle qaydlarnı yapalar. İslâm dinimizde kiçik balalar oraza tutmamazlıqları mümkün, çünki olarnıñ vucutları endi ösip, kerekli maddelerni toplamağa başlaylar. Kemaline yetken balanıñ yaşı da farqlı ola bile. Bütün ibadetler aynı namaz kibi yedi yaşından böyle aşlamaq kerek balalarğa, ögretmege. Amma böyle ögretkende balaçıqlarnı zorlamaycaqsıñ, çünki olarnı kendi istekleri olması kerek. Ve sevdire-sevdire balalarğa em orazanı, em namaznı aşlamaq kerek. İstek insannı türlü yollarğa alıp kelgen duyğudır. Amma bizim aramızda, kiçkene olsalar da, Allahqa güzel sevgi isteklerinen yalvarıp, küçlü olğan balaçığımız bar. Men qorantamnen oraza tutam ve namazlarını qılamız. Soñ gece-kündüz iftarlarğa baramız. Çoq ösmürler orazanı tutmaylar. Bunıñ sebebi, siz, ana-babalar, öz balalarıñızğa İslâm dinimizniñ ne qadar güzelligini tarif etmediñiz. Yuqlamazdan evel olarğa Peyğamberimizniñ ayatından tarif etiñiz. Oraza bayramımıznı, iftarlarımıznı oyun şekilde keçiriñiz ve siz öz balalarıñıznı doğru terbiyelersiñiz. Oraza tutqanda balalarğa orazanı sebebini, bütün musulmanlar yılda bir kere ne içün oraza tutalar, eñ başta bu Allahnıñ emri olğanı içün güzel bir şekilde oynap balalarğa sevdirmek kerek. Soñ kelecekte balalar oraza tutqanda onı iç bir zoru olmadan tutacaqlar ve kene de balaçıqlar böyle cemaatnen olğan işlerni pek seveler. Beraber oraza tutulsa, beraber iftarlarğa barılıp, soñ namazlarğa qatılsalar, o balalarnıñ içinde güzel bir his qala ve er Ramazannı, er yılnı böyle meraqnen bekleycekler. Balalar birinci nevbette ana-babalarından ilham almaq kerekler. Kiçiklerni qorçalap saqlamaqnı, büyüklerni ürmet etmekni biz er bir şeyni körip yapamız. Yaş qızçıq anasından temizlikni, yardımnı ögrene. Oğlan bala ise babasınen beraberlikte camige barsa, namaz qılmaqnı ögrense, Allahnıñ sevgisini qazanacaq. Diniy dersler aqqında laf etsek, Aqmescitte ve umumen bütün Qırımda Qırım musulmanları diniy idaresi tarafından tizilgen faydalı ilim dersleri öz işini alıp baralar. İslamnı böyle ögretmek, ya ögretkende böyle oyun bir şeklinde añlatmaq kerek, çünki balalarnı aqlı, yani böyle añlayış nesi oyunnen daa güzel aqlında qala. Bütün ibadetlerni, namaz olsun, abdest olsun, oraza olsun, oyun şeklinde ögretmek. Çünki bizim Faydalı ilim tsentrinde aynı böyle yañı bar teşkilâtı bar. O, meselâ, balalarnı Mayriya Montessori degen bir apayın böyle ögretken oyunlarınen din, dinimizni oğa oqşatıp ögreteler. Ve balaçıqlar eñ başta motorika ruk degen bir qonumız bar. Balalarnı din qonularını, meselâ, namaz olsun, abdest olsun, böyle kitapçıqlar yapalar, türlü-türlü böyle suvenir, böyle plastilinden, nelerden, kâğıtlardan türlü böyle şeyler yapalar, ögreteler. Ve bu şekilde İslam balanıñ aqlında daa güzel qala. On bir aynıñ sultanı Oraza ayı yekünlenip, bayram başlana. Bayramğa azırlanmaq balalar içün eyecanlı vaqıttır. Mubarek bayramnı er bir musulman sabırsızlıqnen bekley. Birincisi, ana ve babamın qollarını, ellerini öpmek, soñ qartanamına ve qartbabalarıma barıp, ellerini alıp, bayramnen hayırlamağa isterim. Bayramnıñ qıymeti ise bu musafirlerdir. Faydalı ilim merkezi ise cennet qoqusını taşığan balaçıqlarnı musafirlikke davet ete. İnşallah, bizde 27 yedinci iyünde, Alla qısmet etse, Faydalı ilim tsentrimizde bayram, balaçıqlar içün bayram olacaq, inşallah, saat onlarda. İnşallah, pek güzel keçecek, oyunlar, böyle programlar olacaq, master-klasslar olacaq. İnşallah, bütün er kesni davet etem. Halqımızda böyle atalar sözü bar, Quş evde körgenini yapar. Demek, aziz ana-babalar, siz de yahşı işlerni yapıñız, balalarıñız er bir şeyni sizden köreler ve bileler. Şu fırsattan faydalanıp, sizlerni Oraza bayramınen hayırlayım. Sayğılı bizim teleseyircilerimiz, Meryem oca ayttı ki, aslında 27-sinde, saat, yani iyülniñ, iyünniñ 27-sinde güzel bir bayram olacaq ve men sizlerni daa bir güzel ilânen tanış etmege ister edim ki, aslında bugün Aqmeçet, Aqmeçit, Aqmeçet qasabasınıñ ve Fontanı, yani Borçoqraq qasabasınıñ bütün ealisi aslında Borçoqraq qasabasınıñ camisine davet etile. Onda balaçıqlar içün aslında bayram namazdan soñra ve kün devamında balaçıqlar içün çeşit böyle güzel eglenceler olacaq ve bütün istekliler davet etile. Elbette ki, onda em küreş olacaq, onda em atlar ile yürüşler, em çeşit yarışlar, yarmarkalar ve asılında güzel bir tatlılıqlar da olacaq. Bundan da ğayrı, yarın Çistenkaya qasabasında Saat onda qasabasınıñ camisi qasabasınıñ camisi yanında saat onda balaçıqlar içün de güzel bir bayram olıp keçecek, onı da iç de qaçırmañız. Şimdi ise telefon açqanlarımız bar. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Bayramlar hayırlı olsun. Sizlerge de şay olsun, bütün Millet kanalınıñ hadimlerini hayırlayım. Bütün Qırım boyunca soy-sopum, toğanlarım Yevpatoriya, Saki, Bahçisaray, Canköy, Perekopta soylarım epsini cümlesini bayramnen hayırlayım. Çoq sağ oluñ. Alla uzaq ömür bersin, sağlıq, selâmetlik, bereket bersin, tutqan orazalarımız Alla qabul etsin. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Cümlemizge bu muqaddes Oraza bayramı hayırlı ve mübarek olsun. Sağ oluñız. Dostlar, bizim programmamız devam etmekte. Biz Adilenen yan-yanaşa oturamız. Demek, bizim studiyamızda musafir, bu Refat qartbaba İbraimov. Hoş keldiñiz. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Hoş keldiñiz. Bayramlar hayırlı olsun. Sizge de şay bolsun. Refat ağa, aslında sabañız nasıl başlandı? Saba mına neme başlandı, namazdan soñ, andan soñ. Cemaat namazınen, e? E, episi yerde, Allağa şükür, şimdi camiler bar. Men kelgenim, birinci siziñ de studiyada çalışqan kişilerniñ sağ bolsun, habardar etip turasızlar episini. Çoq sağ olun. Sizni de bayramnen hayırlayman. Çoq sağ oluñız cümlemizge. Çoq sağ oluñız. Ekinci, bütün Qırım musulmanlarınıñ episini bayramnen hayırlayman. Onıñ içün men mında keldim, bir-eki laf aytmağa. Cümlemizge bu muqaddes bayramı hayırlı olsun. Refat Qırımova, aslında oraza ayı siziñ içün nasıl keçti? Aruv episi yahşı keçti. Orazayı tuttıñız? Men tutalmadım. Bir, bir afta tuttım, mende öyle neme. Sağlıq boyunca. Hastalıq endi ona. E, Alla şifa bersin. Alla şifa bersin. Tutamadım. Endi Çoq sağ oluñız. Ya siziñ tuvğanlarıñız nasıl orazanı tuttılar? Aruv, e, mende ana-baba yoq endi, olar. Ya balalarıñız? Balalar, aytam da, Özbekistanda olar. Özbekistanda balalarıñız? Da, eki dane. Keleler, propiska yoq, qaytıp kettiler, bıltır keldi, o bir yılı. Bayram künü nasıl başlana siziñ qorantañızda? Bayram aruv, qomşular, köpüsi tatarlar, ruslar da bar, bek yahşı neme, qomşular yahşı, urus bolsa da, olarnen bir. Yaşaymız işte. Maşallah. Çoq güzel, sağ Men olun. quvanam, özümizniñ köyge kelgenine quvanam. Ya siziñ ana-babalarıñız tamam Saraylı Qıyatta. E, e, anda da doğğan Güzel. qartbabamız, babamız, anamız. Maşallah, maşallah. Даже üyümiz tura anda. Güzel. Endi o da, anda öyle üy, endi yüz qaç yıl ötken o üyge. No, ğarip uruslar, üyi bolmağan uruslar oturalar anda. O, yıqılayım dep tura üyüni, o, anda otura işte. Güzel, aslında da böyle kibi evlerniñ saqlanılması, kerçekten de bu hatıradır. Ve bizler mıtlaq bu hatıranı ebediy yaşattıracaqmız añımızda ve O üyniñ hatıramızda. yanından ötkende közden yaş kele. Ebet, e. Aytma. Ana öyle. Endi yañı üyler qurdıq, oturamız. Er, Özbekistanda da qurdıq, taşlap kettik. Mında da endi, mından endi, Alla bersin, otura berecekmiz, bir yaqqa çekilmeycek. Ebet, biz ana Vatanımızda yaşaymız, ana toprağımızda yaşaymız Ne ve qadar mutlaq mında yaşaycamız, anda, yaşaycaqmız. mında, endi bizim topraq bu, Qırımda, endi vse, bir yaqqa çekilmeymiz. İnşallah. İnşallah tamam öyle olacaq. Aslında Özbekistanda da sizler ğurbetlikte bulundıñız. Anda nasıl oraza künleri keçe edi? Aslında deñişmelikler barmı Vatanda ve ğurbetlikte olğan iftarlar? Anda bolğanda da men tuta edim oraza, no men montajnik çalışa edim, közü komandirovka cibergende neme kesile edi, doğrusı kerek, aldatmağa bolmay, öyle şeyni tuta edim, komandirovkada köp cüre edik biz. Öyle bola edi, ne ete, no, öyle. Añlaşıldı. Çoq sağ oluñız. Bu yılı asılında iftarlarğa nasıl qatılğan ediñiz, bu aqta şimdi laf etecemiz, amma mında atta Başqortostandan telefon açqan vatandaşımız bar. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Ramazan bayramıñız hayırlı ve mubarek olsun. Alla razı olsun, size de öyle olsun. Men Başkiriyadan siziñ kanalı, Millet kanalını postoyanno baqayırım, sputnikovıy televideniyadan. Güzel, sağ oluñız. Adıñız ne? Şimdi de kak raz baqayırım, mana Fevzi ağamızı işittik, o bizim halqımızı tebrikle, tebrikledigini. Men de özü tarafımdan bizim bütün qırımtatar halqını Oraza bayramınen tebriklemeyi isteydim. Bütün han-qardaşlara, qırımtatarlara, bütün dostlara, episine sağ-selâmetlik, sağ-selâmetlik, yahşılıq, dostluq, bahtlıq tileyim. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñ. Adıñız ne? Adım Elmar. Elmar bey. Çoq güzel, çoq sağ oluñız. Kadırov Elmar. Çoq güzel. Qırımda çoq qardaşlarımız yaşay. Er yıl barıp kelirim, körüşip kelirim işte. Şimdi istedim özüm, znaçit, neposredstvenno pozdravit etmeye. Sağ oluñız size. Alla Alla sağlıqlar bersin, daa çoq yıllar devamında yaşañız ve elbette ki, sağlam oluñız ve Qırımğa da keliñiz ve biz memnüniyet ile sizni qarşılaycamız. Çoq sağ oluñız telefon açqanıñız içün. Size ve siziñ bütün yaqınlarıñızda, yaqınlarıñıza ve aslında Başkiriyada yaşağan Bizim bütün dindaşlarımızğa, cümle musulmanlarımızğa bu güzel bayramımız hayırlı ve mubarek olsun. Çoq sağ oluñız. Subetimizni devam etemiz ve Refat ağa, asılında iftarlarğa nasıl qatıla ediñiz? Mirny qasabasında, yani İftarlarğa qonşular çağırğanda baramız, özümiz çağıramız. Ana öyle aytam da, biz oturğan yerde köpüsi tatar. Beş tatarnıñ arasında bir dane ruslar bar, aruvlar, Alla sağlıqlarını bersin. Millet, o da bir millet. Men ne aytacam daa, mına, Qırımdan bir yaqqa çekilmege kerekmi, ketmege kerekmi? Güzel. İnşallah aruv olacaq episi. İnşallah er şey güzel olacaq, er şey güzeldir. Ve asılında qasabañızda çoqmı iftarlar keçirile, yani camiñizde? Ebet, neme, bir kere camige cıyılğan edik, epimiz, dualar boldı, mal soyuldı. Biz endi. Balaban neme cami yoq, özümiz küçüke köre yaptıq ufaq nede, poka baramız anda, özümizniñ köyge. Güzel. A böyle cami yoqtır anda. Nadayın samostroyğa qoydılar cami, onı bilmeymen, buzarlar, yani anda üyler qurıp başladılar. Ebet, aruv bor edi, tiymeseler, no, obязательno, o, bir şey yoq, o da samovolno qurdılar. İnşallah tiymezler ve bizim studiyamızda kene de telefon açqanlar bar. Alo, selâm aleyküm. Alo. Selâm aleyküm. Alo. Aleyküm selâm. Bayramlar hayırlı olsun. Mavile. E, efirimizge hoş keldiñiz. Ne yerden telefon açasıñız? Selâm aleyküm, Qarasuvbazardan telefon açam. Alla sizge uzaq ömür bersin, savlıq bersin, hayırlı, uzaq, çoq bayramlarğa yetişmekler Alla qısmet etsin epimizge. Oraza bayramlarıñız Alla hayırlı etsin. Çoq sağ oluñız. Bazardan, Qarasuvbazardan Fevziye, adım Fevziye. Fevziye hanım. Memnün oldıq. Ebet, ebet, eşittik, Fevziye hanım. Memnün oldıq. Fevziye, aha. Men sizge, men sizni hayırlayım. Alla sizge, epiñizge uzaq ömür bersin, çoq bayramlarğa yetişeyik. Sağ olun. Alla epimizge kelecek bayramlarğa körüşmekler qısmet etsin. Amin. Amin, İnşallah. Adile i Mavile, bu Fevziye Qarasuvbazardan Fazileniñ bitası. Vay, Fazileniñ bitası, güzel! Bütün siziñ cümle qorantanıñızğa da bu güzel bayram hayırlı ve mubarek olsun. Er keske selâmlarnı yollañız. Mahsus Alla sizge. Tarihiy böyle bir şeerimizge. Ebet. Men sizlerni Men sizlerni er zaman baqam, sevem. Alla sizge, epiñizge uzaq ömür bersin, hayırlı yaşayışlar bersin, hayırlı bayramlar, Amin. hayırlı orazalar tutmaqlar, sağlıqnen qalıñız. Sağ oluñ. Çoq Çoq sağ sağ oluñız, oluñız, daa Alla buyurıñız. sağlıq bersin, daa çoq yıllar devamında böyle istidatlı gençlerni östürmege ve Terbiye etmege Alla nasip etsin. Çoq sağ oluñız. Qarasuvbazarğa mahsus selâmlar ve elbette de bütün Qırımnıñ köşesine, tek Qırım degil de, bütün musulman ümmetini daa bir kere muqaddes Oraza bayramı ile hayırlayıq. İşte, Biz ise devam Refat ağa, etemiz ebet, subetimizni devam etemiz ve aslında bizim seyircilerimiz içün nasıl tilekleriñiz bar, olarnı bütünley şimdi ayta bilirsiñiz. Hususan yaşlarımızğa siziñ ögütleriñiz. Ne aytmağa isteysiñiz yaşlarımızğa ve tilekleriñiz? Yaşlarğa napayıq endi, aru terbiyeli össünler, oraza tutsınlar, musulman tarafını tutsınlar yaşlarğa, qartlarnı ürmet etsinler. Vot. İşleri aruv keter öyle, ne aytayıq başqa olarğa. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Mına sizler bar, biz barmız. Allağa şükür, men aytaman da, mına haberdar etip turasız episini. Yahşı, o da yahşı. Tırışamız. Çoq sağ oluñ. Ne zaman bola edi böyle, bir vaqtı bolmay edi. Allağa şükür, böyle böyle endi bizni de añlap başladı padişalar. Olarğa amanlıq bersin, cenk bolmasın. İnşallah, inşallah. Er şey çoq tınç sağ olsun, aman olsun, çoq sağ oluñız. Kelgeniñiz içün. Keriçten selâmlarını bizge yollamağa istegen vatandaşımız telefon açtı, amma teessüf ki, bağımız bölündi. Siz bizge daa bir kere telefon açıñız, biz bizge telefon açqan açqan vaqıtında biz ise Haytarma ansambliniñ icrasında bayram haytarmasını seyir eteyik. Ve, elbette ki, olarnen beraber bu güzel bayramını qarşılayıq. Oraza keleyatır, o, babam mıtlaqa bir qoy soya edi, onı bek bilemen. Anan soñ anam tañ, olar yuqlamay ediler, keçe aş pişire ediler, sabaqqa aşamağa. Soñ biz, bizni de uyata ediler, biz de turıp aşay edik. O vaqıtta yazda kelse yemiş çoq ola edi. Qışqa boçka-boçka pomidorlar, qıyarlar tuzlay edik qış vaqtına. Qışta olğan orazağa sevine edik. Çünki biz de tuta edik, yazda tutalmay edik, çünki yazda ne vaqıtlarında, kanikul vaqıtlarında ep bir pamıqqa çıqa edik. Ellinci, 51-nci yılları, endi on sekiz, on, on doquz yaşlarında tutıp başladım. Ondan aldın biz Qırımda cenk içinde yaşadıq, ondan sürgünlikte yaşadıq, qıyınçılıqlarda. Oraza tutmaq qayaqta edi bizge. Analarımız tuta edi, amma pamıqtan qaytıp kelgen soñ olar pek çekişkenlerini de köre edik. Babam aman açmay tuta edi. Men Qırımğa kelgende bertli tutama. Bıltır tuttım, ya üç kün qalğanda pristup tuttı. Bu üyüñ içi lıq adam tola. Bütün qoñuşular, başta balalarım kele, ebet, beş balañ, torunlarım, mannelerime episi kele, qoñuşular. Bütün milletimizge, musulman, özümizniñ qırımtatar balalarına da, Qartlarımızğa da küçüñiz yetken qadar dinge sarılıp, Quran Kerimge sarılıp, Allahqa yaqınlaşıp, oraza tutmağa özüñizni-özüñizni azırlamaq kereksiz. İnşalla, sağ-selâmet şu künge yetilsek, inşalla, bütün evlâtlarımız Oraza tutar degen ümüttemen, em tevsiyetemen, olarnı da çaqıraman, tutmağan adamlar tutsınlar, oqumağa bilmegenler şimdi kurslar açıldı, Quran Kerimni oqumağa irensinler. Dostlar, böyle aslında da qartlarımız Böyle bir yaşlarına baqmadan orazalarını tutalar. Tutqan orazalarıñıznı Alla qabul etsin, qılğan namazlarıñıznı ve yapqan ibadetleriñizni Alla qabul ve maqbul eylesin. Kerçekten de sizler bizim içün nümünesiñiz ve sizlerniñ yardımıñız ile biz bugün ana toprağımızda yaşaymız ve dinimizni kütemiz, tilimizni bilmege tırışamız ve elbette de biz sizlerge çoqtan-çoq teşekkürler bildiremiz. Bundan da ğayrı, sayğılı bizim telefon açqanlarımız, telefon açqanlarıñız içün çoq sağ oluñız. Ve tamam şimdi nevbetteki bizim vatandaşımız bizim studiyamızğa qoşuldı. Alo, selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Bayramlar hayırlı olsun. Sizlerniñ de Oraza bayramlarıñız hayırlı bolsun. Alla sağlıqlarıñızın bersin. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız cümlemizge. Alla bütün işleriñizin alıp barğanlarıñızğa Alla sağ oluñız. Amin, ya Rabbim. Siz de sağ oluñız. Men Butki qasabasından telefon açam. Güzel. Adıñız ne? Men Server Mujdabe oğlu olam. Bütün soy-soplarıma, bütün din qardaşlarıma, episine Oraza bayramınen hayırlamağa qısmet etem. Alla sağlıqlarını bersin. Alla İşleri oñ kelsin. Vatanımız tınç bolsun. Ana Vatanımızda yaşamağa qısmet etsin. Bir yerge çıqmasınlar, bir yerge qıbırdamasınlar. Öz Vatanımızda öz öz dinimizin tutıp yaşamağa qısmet etsin. Amin. Amin ya Rabbim cümlemizge. İnşallah tamam öyle olacaq. Çoq sağ oluñız telefon açqanıñız içün. Ey diñleyik. Sağ oluñız telefon açqanıñız içün ve böyle güzel tevsiyeleriñizni ve nasiatlarıñıznı bergeniñiz içün de çoq-çoq sağ oluñız. İnşallah, bütün bizim yaşlarımız, ğurbetlikte yaşağan yaşlarımız, vatandaşlarımıznıñ başlarına, yani aqıllarıñızğa siziñ bu nasiatlarıñız kelir ve olar Vatanğa qaytacaqlar ve Vatannıñ. güllenmesi ve Vatannıñ inkişafı içün çalışacaqlar. Bizge, bizde ise nevbetteki telefon bağımız. Alo. Alo. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Oraza bayramıñız hayır olsun. Men, kak eyo, kak eyo po televizorу, Мензенели, kak eyo zvat? Adile, Adile i vse kompaniyu vaşu pozdravlâyu bayramı. Sağ oluñız. Sağ oluñız, çoq sağ oluñız. Siz bizge nereden telefon açasıñız? Men açaman gorod Armânskiyden. Oy, çoq güzel, Armânskiy qasabasından bizge, yani şeerden bizge telefon açqanlar, çoq sağ olsunlar. Aslında keyfiñiz nasıl, bayram keyfiñiz nasıl? Yahşı, aqayım ayet ettiler, meçetke bardılar, no, etot, camige. Maşallah, güzel. Adıñız ne? Menim adım Mayre. Mayre hanım, çoq sağ oluñız, qoşulğanıñız. Adile i etu vot etu devoçku pozdravte, потому что я eyo ne znayu, Adile pomnyu, a etu ne znayu. Mavile, Mavile, Mavile hanım. Mavile hanım mennen beraberlikte otura. Alıp baramız biz bugün marafonımıznı ve çoq sağ oluñız telefon açqanıñız içün, böyle güzel hayırlavlarıñız içün çoq-çoq sağ oluñız. Daa bizge telefon açıñız ve bizim marafonlarımızğa ve canlı yayınlarımızğa qoşulmağa devam etiñiz. Çoq sağ oluñ. Siziñ içün ve bütün qorantañız içün asılında bu güzel bayramıñız hayırlı ve mubarek olsun. Biz ise devam etemiz, doğrumı, Mavile? Elbette de, dostlar, biz ise bu programmamıznı devam eterek, qayd etmege ister edim ki, aslında bizim telemarafonımız saat onğa qadar devam etecek, lâkin saat aqşam saat yediden daa bizim marafonımız devam etecek. Bizim meslekdeşlerimiz bu studiyada musafirler ile beraberlikte programmamıznı, bayramlıq programmamıznı devam etecekler. Şunıñ içün sakin qaçırmañız, biz ile oluñız, dostlar. Elbette ki, a bizge telefon açqanlar bar, Mavile. Faal iştirak eteler, pek güzeldir. Güzel ve alo, selâm aleykum. Alo, selâm aleykum. Selâm aleykum. Selâm aleykum. Bayramıñız hayırlı olsun. Cümlemizge. Çoq sağ oluñız, cümlemizge hayırlı ve mubarek olsun. Sağ oluñız. Adıñız, qaydan telefon açasıñız? Ya iz Aluşты. Siz Aluştadan. Adıñız ne, kak vas zovut? Osman. Osman bey, çoq güzel. Bugünki sabañız nasıl başlandı? Oraza ayı siziñ içün nasıl keçti? Sağ, yahşı keçti. Pek güzel. Allah qabul etsin. Ebet, buyurıñız. Sağ oluñız, sağ oluñız. Çoq güzel. Aslında, Ne tilekleriñiz bardır, bekim? Buyurıñız. Sağ oluñız. Ladno, togda ya vsё. Çoq sağ oluñ telefon açqanıñız içün. Biz ise programmamıznı devam etmektemiz ve ep bir siziñ telefon bağlarıñıznı biz bekleyik. Sayğılı bizim teleseyircilerimiz, bunıñnen beraberlikte biz endi Mavilenen beraberlikte sizler ile sağlıqlaşmağa bugüne qadar ister edik ki, yani men sağlıqlaşmağa ister edim ki, çünki Mavileni siz bugün efirde da köreceñiz. Nasıl vastası ile? Elbette ki, şimdi saat onda Millet telekanalında sizler içün Aile Mavile ile programmasınıñ bayram çıqışı Ve bu sefer Mavile bütün taqımı ile bir güzel horantağa yol alacaq. Bu horantanıñ qan bağları olmasa bile, olar kerçekten de horanta, nasıldır bir horanta, endi bir-eki daqadan körip olursıñız. Aile Mavile ile programmamıznı qaçırmañız ve, elbette ki, sayğılı bizim dostlarımız, bizim programmalarımıznı Bugün ve aslında künler devamında qaçırmañız, çünki sizler içün çalışıp eñ meraqlı programmalar ve eñ meraqlı rubrikalar ve yañılıqlarnı azırlamağa aşıqamız. Biz ile daima oluñız, bar oluñız, bugünki aqşam programmamıznı da qaçırmañız ve cümle musulman qardaşlarımız içün, cümle musulman ümmeti içün ve hususan qırımtatar halqı içün Bu çoq beklenilgen ve çoq sevilgen. Güzel bir Oraza bayramı hayırlı ve mubarek olsun! Epimiz Allahnıñ emanetinde olayıq, dostlar. Biz ise sağlıqlaşamız, saat aqşam yedide kene de bizim meslekdeşlerimiz bu bayramlıq programmamıznı devam etecekler. Bayramlar hayır olsun, dostlar!